לאַ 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 אוי. La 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 la. Ra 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 ra. La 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 la. דאנק און לויב דעם הייליגן באשעפער אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן אזא מתנה, אזא זכיה אז איך בין זוכה חתונה צו מאכן נאך א זון בשעה טובה ומוצלחת, איך לאדן איין אלע תלמידים, אלע חברים, אלע גוטע פריינד, אלע בחורים, קומען זיך באטייליגן אין די שמחה. איך וועל מיך זייער פרייען יעדע בחור וואס וועט קומען, און בשעת א מענטש איז פרייליך, א מענטש מאכט א שמחה, קען ער גוט אנווינטשן, און איך ווינטש אן פאר אלע בחורים, אלע תלמידים, אלע זאלן טרעפן גוטע שידוכים. מען ווערט נישט א גרעסערע רבי ווייל די חסידים שרייען אריין אמן! אבער עס קומט ארויס פון הארץ א אמן, עס איז גאר אנדערש, עס איז נעם די ברכה. איך ווינטש אן אלע בחורים זאלן טרעפן שידוכים, און אלע אינגעלייט זאלן זוכה זיין צו האבן קינדערלעך, נחת פון די קינדער, און פרנסה, יעדער זאל ארויסגיין פון אלע זיינע פראבלעמען, און פרייליך ביז גאר, ביז גאר פרייליך. ברוך השם, די שמחה איז אזוי גרויס, די גרעסטע שמחה איז אז דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך בין מקורב געווארן צום רעבן, דאס איז מיין שמחה, אז מען איז מקורב צום רעבן, איז אלעס אנדערש, חתונה מאכן די קינדער, אליינס חתונה האבן, אלעס אנדערש, אלעס זעט מען, מען קוקט אויף די, מען קוקט אויף די זאך מיט שכל. וואס איז חתונה האבן? וואס איז חתונה מאכן? זוכה די זון האט חתונה, אזוי ווי בר מצוה, איך זאג אלץ פאר די בר מצוה, מאכסט בר מצוה, וואס איז די בר מצוה? די פארטי פון די בר מצוה, מען מאכט א סעודה, יא, מען מאכט א סעודה, די מגן אברהם זאגט, מען מאכט א סעודה, אזוי ווי מען פרייט זיך ביי א חתונה, אבער וואס איז די בר מצוה? וואס איז די בר מצוה? שוין איך האב שוין פארציילט מיין איך די מעשה פון ענק אז קיוויאשדער רב האט זייער ארויסגעהאלפן סאטמארע רבי דא יארן צוריק, שוין האט ער זייער שטארק געבעטן די סאטמארע רבי ער מאכט בר מצוה א זון זאל קומען, אבער ווייסט וואס מען הייבט אן גיין צו איינעם מוז מען שוין גיין צו יעדן איינעם און און די גרויסע צדיקים זיי האבן אסאך וויכטיגע זאכן צו טון אריינברענגען פלאנצן אידישקייט. קען נישט יעצט גיין יעדע רגע יעדן טאג פאר א צווייטן שמחה. איז געקומען א טאג נאכדעם, האט ער געזאגט פאר די קיוויאשדער רב זייער שיין, די אמעריקאנער בר מצוות, וואס איז די אמעריקאנער בר מצוות? נעבעך ס'איז דא אידישע קינדער וואס זענען זייער זייער ווייט פון תורה און מצוות, אבער האט דאך נאך א פינטעלע איד, יא, ער נעמט זיין בחור'ל ביי די דרייצן יאר, טראגט ער אים אין שול, טוט אים אן תפילין, עס אסאך מאל קען זיין ס'איז איינמאל אין לעבן די תפילין. אונז האמיר געהאט, אונז זעמיר געווען 3 יאר אין א קעמפ, דער בעל הבית פון די קעמפ איז א איד, שוין 80 יאר, וואס 80, 94 יאר, און אונז האמיר אים אנגעטון תפילין, אבער ער האט ערשט איינמאל האט ער געלייגט תפילין ביי די 13 יאר, געדענקט מ'האט אים געטראגן אין א בית מדרש, מ'האט אים אנגעטון א טלית, תפילין. זאגט ער די אמעריקאנער בר מצוה, דו קומסט נישט אן צו די בר מצוה, פילט די טאטע שלעכט, ביסט נישט געווען ביי די בר מצוה. א ערליכע איד קען קומען א טאג שפעטער אויך, בר מצוה ענדיגט זיך נישט ביי די סעודה, איך קום יעצט, איך קום יעצט דיין בר מצוה. וואלווי, איך בעט דיך איבער, ער האט נעכטן בר מצוה געהאט, און איך האב אויסגערעכנט איך וועל זיין ביי די בר מצוה, למעשה בין איך געפארן אין אין שטעטל, געבויט א שטאט איז נישט קיין גרינגע זאך, מען דארף גיין אין חדר, מען דארף גיין אין סקול, מען דארף רעדן צו די מלמדים, מען דארף רעדן. שוין, איך קום צוריק זעה איך שוין, שוין געדאווענט מעריב, אבער איך בין יעצט ביי די בר מצוה, בר מצוה האט זיך נישט געענדיגט ביי די סעודה, די סעודה, די טישטוכער, די בלומען, די פאטאגרעפער, דאס איז אלץ זאכן וואס מאכט בר מצוה א זון, טוט אים אן תפילין, מען קויפט אים תפילין, און ברוך השם יעדן טאג לייגט ער תפילין, דאס איז די בר מצוה, וואס איז חתונה מאכן א קינד? מאכט חתונה א קינד, ברוך השם זיי גייען אהיים, זיי לעבן מיט שלום, זיי גייען בויען א שטוב, זיי גייען ברענגען קינדער, און מחנך זיין די קינדער אויכעט מיט אמונה, מחנך זיין די קינדער מיט קדושה, מחנך זיין די קינדער מיט תורה, מיט מצוות. וואס איז די חתונה? ווארט, מענטשן האבן טענות, דו מאכסט אזא פשוט'ע חתונה, וואס איז דא עפעס א ענין? איך מאך נישט קיין פשוט'ע חתונה, ס'איז א שיינע חתונה, ס'איז א פרייליכע חתונה, קענסט קומען קוקן, מען טאנצט לעבעדיג, ס'איז פרייליך. גיין אויסגעבן געלט און גיין אויסגעבן געלט פאר וואס? פאר די 5 מינוט וואס דו גייסט זאגן wow ס'איז געווען א ברוך השם אז מ'דארף חתונה מאכן קינדער קען מען דאך נישט גיין יעצט אויסגעבן אסאך געלט נאכדעם הייבט אן דרוקן און נאכדעם דארף מען גיין מאכן חובות און נאכדעם קען מען נישט באצאלן און נאכדעם קען מען שוין נישט טראכטן פון נאך א קינד שוין באלד קומט מיין טאכטער אז איך דארף גיין בארגן געלט, איך טראכט, קוק הער, גיי ארבעט כאטשיג פאר אפאר יאר, וועסט אוועק לייגן געלט, און נאכדעם וועט מען זען, עס קודם באצאלן די חובות פון פריער, און נאכדעם וועט אוועק לייגן געלט פאר די חתונה, און איך קען אנהייבן טראכטן פון א שידוך, און אויב א מענטש האט בכלל נישט קיין יראת שמים, א געלט גייציגער מענטש, וועט ער נאך פארקויפן זיין טאכטער פאר איינעם, טרעפן עפעס א עושר, וואס האט עפעס א זון וואס איז עפעס א לא לנו, א למך, אבער טאטע האט געלט, טאטע האט א שיינע קאר, טאטע האט א מאמע, זי וואקט אויפן גאס מיטן קערידזש, הא! ס'איז יעדע טריט געמאסטן, שוין, וועל איך אים פארקויפן מיין טאכטער פאר 100,000 דאלער, אביסל אפהיטן. אבער אז מ'מאכט חתונה די קינדער פשוט, ברוך השם, יעצט האמיר א, יעצט האמיר אזא גוטע מלמד, מוהרא"ש, א גוטע רבי, א יונגל גייט אין חדר, רבי לוי יצחק פלעגט זאגן פאר מוהרא"ש אזוי, אונז דארף מיר זיין כיתה א' יונגלעך, א כיתה א' יונגל קומט אין חדר, און דער רבי זאגט אים דאס איז א א', קמץ א' א, קמץ א' א, איך ווייס גארנישט, ביי אים איז קודש קדשים, דער רבי האט אזוי געזאגט, קמץ א' א, און ער קומט אהיים און טאטע זאגט אים נישט אזוי זאגט מען, זאגט ער מיין רבי האט געזאגט אנדערש. דארף מען אויך האבן אויף דעם עקסטערע שיעור, אז דער טאטע זאל האבן איין פינטעלע שכל, נישט זאגן דיין רבי ווייסט נישט וואס ער רעדט. האסטו יעצט געהארגעט דעם קינד, ווייל דער קינד ווייסט ביי אים אין קאפ, מיין טאטע איז די שטערקסטע מענטש, מיין טאטע איז זייער שטארק, האט אפילו עפעס א קארטל פאר פאליס, ווייס איך מיין די קינדער ווייסן מיין טאטע, און מיין רבי איז די הייליגסטע מענטש. טאטע זאגט אז דער רבי ווייסט נישט וואס ער רעדט, אדער דער רבי זאגט אז טאטע איז א, דעמאלטס הייבט זיך אן אלע פראבלעמען מיט די קינדער, און די קינדער קענען שוין נישט מקבל זיין. ס'איז א עקסטערע שמועס וואס מיר געבן נעקסטע וואך פאר די אינגעלייט ווען קומען צום שיעור. האט רבי לוי יצחק אזוי געזאגט, אונז קומען ביים רעבן אין חדר לערנען אזוי ווי קינדער, דער רבי איז אונזער רבי, איך ווייס גארנישט, איך ווייס גארנישט אליינס, וואס דער רבי זאגט מיר, נאך א אונס שכל, נאך א דיבור פון רעבן, נאך א אונס שכל. אז מוהרא"ש האט אזוי איינגעפירט אין יבניאל יארן יארן, לאנגע יארן, ביז מוהרא"ש האט שוין נישט געקענט, ווייל מ'האט אים, מ'האט אים אנגעפאנגען מסר'ן, מ'האט אנגעפאנגען דער סמך מם וואס וואוינט אין יבניאל, דארט איז דא א רב מטעם. א רב מיט טעם, כ'ווייס נישט צו דו ווייסט וואס ס'מיינט, יא דו האסט דאך ארץ ישראל'דיגע איד מיט טעם, פארוואס האט מען אים געגעבן דעם פאסטן, דאס איז א עקסטערע שמועס, דאס קומט נישט אריין יעצט דא, ווייל זיין טאטע האט מתיר געווען ממזרים, דאס איז שוין א עקסטערע שמועס, דאס קענען די ארץ ישראל'דיגע אידן בעסער. און געשטאנען און גע'מסר'ט מוהרא"ש, שוין, מ'האט געדארפט אויפהערן צו מאכן דארט שמחות, אבער אזוי איז געווען לאנגע יארן אין יבניאל, מוהרא"ש האט געבויט דעם זאל אונטערן בית מדרש, קיינעם נישט געקאסט קיין געלט צו מאכן שמחות דארט, איינער געברענגט א קוגל, א צווייטער האט געברענגט רייז, א דריטער האט געברענגט א פיינעם טארט, קעיק, לעקעך, און די שמחה איז געווען א שמחה, חתן כלה האבן חתונה געהאט, און מוהרא"ש פלעגט זיך אזוי בארימען, איך האב אינגעלייט וואס ווייסן נישט וואס מיינט עבירה, ווייסט מיינט זיי ווייסן נישט וואס מיינט אן עבירה, האט חתונה געהאט יונג, זויבער, ריין, יא, מענטשן, מענטשן רעדן, מענטשן רעדן, ס'הייסט מ'מאכט חתונה די קינדער יונג, מאכט חתונה די קינדער יונג, טשיילד אביוז, ווי זאגט מען עס אין ארץ ישראל? טשיילד אביוז. שלומי, ווי זאגט מען עס? דא הייסט יעדע זאך, לאמיר זאגן א מענטש געבט נישט עסן פאר קינדער. התעללות? דא ביי ביי די ביי די אומות ביי די ביי די רעגירונג איז דא א גאנצע א גאנצע אפטיילונג וואס זיי זענען געשטעלט אכטונג צו געבן מען זאל נישט בא'עוולה'נען קיין קינד. נעמט קינדער און מאכט זיי חתונה יונג, פי! און ווער פרעגט עס? חסידישע אידן שטעלן זיך אפ און פרעגן, וואס הייסט מאכט חתונה יונג? איז די דארף וויסן וויאזוי צו רעדן מיט מענטשן. נו, טרעפסט א מענטש, זאגסט אים, קוק, מאכט חתונה יונג, ברוך השם, וואס הייסט, מ'מאכט זיך חתונה ריין, אזוי שטייט אין די תורה. און זעסט אז יענער וויל נישט הערן וואס די תורה זאגט, דארף מען רעדן מיט יעדן איינעם זיין שפראך. דער רבי האט געזאגט די מעשה פון די בעל תפילה, דער בעל תפילה זיין זאך איז געווען, מען האט אים נישט געקענט כאפן. ער האט זיך פארשטעלט מיט יעדן איינעם האט ער גערעדט אן אנדערן שפראך. ער האט פארשטאנען אז ער קען נישט פועל'ן ביי איינעם, האט ער אנגעפאנגען רעדן זיין שפראך, יענער האט נישט געקענט חלומ'ען אז דאס איז דער בעל תפילה. דאס איז די גאנצע חכמה פון רבי'ן. קען נישט, איך האב מיך נישט טענה'ן מיט דיר, איך בין מיך נישט מתווכח מיט דיר, איך בין מיט דיר, יא אוודאי. נו, וואס ענטפער איך פאר מענטשן, מענטשן פרעגן מאכסט חתונה די קינדער יונג, זאג איך דו ווייסט אז אין טעקסעס, איינע פון די שטאטן דא אין יונייטעד סטעיטס, דארט איז מער א פרומערע, מער גלויביגע, מער, איז דארט קען מען חתונה מאכן מיט די רשות פון די עלטערן, קען מען חתונה מאכן פון די פערצן? טאקע? אה, איז עפעס אנדערש. קוק אים אן. דו שעמסט דיך נישט? דו שעמסט דיך נישט? דיין קאפ איז, דאס איז עס, די גאנצע קאפ ביי דיך וויאזוי צו פירן דיין לעבן, דאס דער גוי טמא משוקץ ומתועב? אה, וואס? דאס הייסט, דאס הייסט די געהעריגע, יא, זיך האבן געהערט קענסט עס גיין סערטשן שוין יעצט אין טעקסעס, פון די פערצן יאר, טאטע מאמע, וואס? אה, דאס האב איך שוין נישט געוואוסט, יא, דו ביסט זיכער? שוין דא האסטו אויכעט א מחותן ער מאכט אויך חתונה די קינדער יונג, ר' יודל, העט אז דו קענסט עס נאכקוקן אז א מיידל קענסטו שוין פון די 12 יאר, פארוואס זיי ווילן דאך אויך ראטעווען זייערע קינדער, זיי ווילן נישט זאלן זיי גיין לאיבוד מיטן גוי קאפ. אה! סאו אה! אה! מ'האט געאטעמט. דער גוי זאגט, אה, הייסט דא הייסט הייסט אין טעקסעס, אין די רויטע שטאטן, אין די פרומע די פרומע שטאטן, די רעכטע שטאטן, זיי לאזן אה. דו שעמסט דיך נישט? די חומש פון משה רבינו, די תורה, די שלחן ערוך, דאס איז ביי דיר רחמנא לצלן, וואס הייסט? מען נעמט קינדער, מען מאכט חתונה יונג, דאס איז דאך א געהעריגע קולט, דאס איז א כת. אה, די גוי לאזט? אה, די גוי לאזט. סאו באלד די אייבערשטער זאל אונז אפהיטן, באלד קומט א נייער מעיאר, אפהיטן זאל דער אייבערשטער, באלד קומט א נייער מעיאר, און דער מעיאר וועט האלטן א שיינע דרשה, טוט זיך אן א שיינעם שניפסל, א שיינעם טיי, יא, וויאזוי הייסט עס נו? עניבה? וויאזוי רופט מען עס אין ענגליש? אן א שיינע טיי, ער וועט ארויפקומען אין די מידיע, און ער גייט זאגן אז ס'איז געפערליך וואס מ'טוט ביי די אידן, מ'מאכט ברית'ן ביי די אידן, און מ'מאכט מציצה, וואס עס נעמט ארויס די בלוט, ס'איז דעינדזשער, ס'איז א סכנה, מ'דארף טאקע, מ'דארף טאקע וויסן אז דער גוי איז דיין מחליט וויאזוי צו האלטן אידישקייט, אבער איך האב עס מעשים בכל יום. מעשים בכל יום, איך גיי נישט טענה'ן מיט אים, זאגן אז די הייליגע מחבר זאגט אין שלחן ערוך, מצוה מן המובחר חתונה צו מאכן די קינדער פון די דרייצן יאר, ביי אים איז עס זייער פאני, די שלחן ערוך, איך ווייס, די שלחן ערוך קען איך נישט, מצוה מן המובחר פון די דרייצן יאר, יא אבער ס'איז דא גוים וואס טוהן, אה יא יא? אה, מ'קען עס אפילו זעהן אין די היימישע אויסגאבעס, ער וויל מחזק זיין זיינע מענטשן, זאגט ער אים אז ס'דא א גאנצע, אז דא האט מען געטראפן א גאנצע חבורה גוים וואס זיי האלטן אויך די און די הלכות, און זיי פארשטייען, זיי ווייסן אז דאס איז, טאקע? אה, סאו אונז זעמיר דאס די עכטע גלויבן הייסט, ווייל ער האט געטראפן דא אפאר אפגעריסענע טיפשים גוים וואס זיי האבן מחליט געווען אז איך ווייס אז מקווה איז א געזונטע זאך, דו ביסט אויפן קאפ געפאלן? דער גוי דארף גיין אין מקווה? יא טאקע? כ'האב געזען איינער ברענגט מיר א ספר אויף הלכות, און יא, ס'איז דא א גאנצע פאלק וואס זיי פארשטייען אויכעט אז מען דארף זיך די הלכות גייט דעמאלטס אן, די הלכות גייט דעמאלטס אן, און אויכעט האבן זיי שטודירט אז מען נעמט א שטיקל הויט און מען טוט עס יעדן טאג אן אויפן מח, דאס איז זייער געזונט, דאס מאכט אז זאל נישט זיין קיין קענסער חס ושלום. אה, יא, גייסט אנטון תפילין פון היינט און ווייטער? האט דער גוי טמא! ער האט דיר געזאגט אז א שטיקל תפילין הייסט אויפן קאפ, דאס ראטעוועט. איך לייג תפילין ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געזאגט. איך לייג תפילין ווייל די תורה זאגט טו אן תפילין. איך דארף א ראיה פונעם גוי? איך גיי חתונה מאכן מיינע קינדער ווייל אין טעקסעס לאזט מען חתונה מאכן יונג. ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שלא עשני גוי. האט מען נישט אינזין עפעס לינקע גוים, רעכטע גוים, גוי! שכוח אייבערשטער האסט מיך אויסגעוועלט פון דיין פאלק, איך בין א איד. ברוך השם אז מיר זענען זוכה געווען מקורב ווערן צום רעבן. ביי די רבי איז דאס געווען א יסוד, מען מוז חתונה האבן, דער רבי האט נישט געוואלט אויפנעמען אפילו קיין בחורים, דער רבי פלעגט זאגן קום צוריק מיט א טלית, מען דארף חתונה האבן, און די פלא איז אז דו קומסט פון ארץ ישראל, די פלא איז אז פלעגט דאך זיין אין ארץ ישראל פלעגט מען יא חתונה מאכן אין די היימישע מוסדות אין ירושלים, איך וויל נישט רעדן מיט קיין נעמען, פלעגט מען יא מאכן שידוכים אביסל יונג, נאר וואס דען וויבאלד די רעגירונג די מדינה של גיהנום מלכות הטמאה מטומאה אויסגעשמדט מיליאנען אידן, נאכנישט געווען זייט בריאת העולם אזא שמד, נאכנישט געווען, ס'איז געווען א ס'איז געווען השכלה, ס'איז געווען ס'איז געווען דאס, ס'איז געווען מיליאנען אידן, וויפיל מיליאנען אידן ווייסן נישט פון שמע ישראל היינט אין ארץ ישראל? 5 מיליאן אידן לערנען אין זייער חינוך. האבן זיי מחליט געווען אז ניין, טאר נישט, ווייל פאר די אכצן יאר איז עס איז התעללות, פאר די אכצן יאר טאר מען נישט חתונה מאכן, און היימישע, רעד איך נישט מער, רעד איך חסידישע אידן, אביסעלע, אביסעלע טהרה, אביסעלע רוח טהרה אין זיך, ווייסט שוין נישט, ווייל אפשר וועט ער נישט געבן קיין געלט יעצט פאר אונזער מוסד, דו וועסט מיך מחליט זיין וויאזוי צו בויען אידישקייט, דו וועסט מיך מחליט זיין אז מען דארף חתונה מאכן, ווען מען זאל חתונה מאכן. אז קוקט קומט אויס לויט ווי ס'גייט די נאמבערס, נו, וואס עס גייט זיין אין 2 יאר ארום? גייט עס ארויף צו 19, וואס? אזוי גייט עס, קוק עס אן. ווייל דא אין ניו יארק אליינס איז ארויפגעשפרינגען דעם געזעץ. ס'שפרינגט ארויף. ניין ניין ניין. עבירות קענסטו טון פון ווען דו ווילסט. און מ'וועט דיך סופארטן, מ'וועט דיך שטארקן פאר עבירות. אבער וואס דען? אויב דו ווילסט חתונה האבן אזוי ווי דער אייבערשטער זאגט, אה. דאס נישט, דאס נישט. און ליידער ליידער האסטו שוין נעבעך היימישע אידן. און ליידער ליידער קומט עס אריין, ס'רינט אריין אין אלע הערצער. אבער ברוך השם אז אונז האמיר געטראפן א גוטע ווינקעלע, א זויבערע ווינקעלע, א שיינע ווינקעלע, פינת יקרת, הושענא פינת יקרת. הייליגער באשעפער העלף מיר זאל קענען בלייבן אין דעם קליינעם טייערן שיינעם ווינקעלע, זיצן ביים טיש פונעם הייליגן רעבן, זיצן בית מדרש אין היכל הקודש און קענען נאכגיין די רבי, קענען חתונה מאכן די קינדער יונג, זויבער, ריין, אנהייבן לעבן די לעבן, אנהייבן לעבן די לעבן אזוי ווי דער אייבערשטער זאגט, די תורה זאגט, לא טוב היות האדם לבדו. ס'איז נישט גוט א מענטש זאל זיין אליינס. דו קענסט נישט זאגן אז ס'איז יא גוט. די גאנצע וועלט קען זיך צאמנעמען און מ'קען נישט גיין קעגן איין פינטעלע אין די תורה אויסרייסן, לא טוב היות האדם לבדו. יא אבער פון שמונה עשרה לחופה. דאס קען יעדער, שמונה עשרה לחופה. בשמונה עשרה לחופה, קודם וואס טייטש בשמונה עשרה לחופה? וואס טייטש בשמונה עשרה לחופה? וואס טייטש בשמונה עשרה לחופה? ניין, קוק אריין אין בית שמואל, זאגט ער תחילת שמונה עשרה. תחילת שמונה עשרה מיינט נישט ווען מ'איז אכצן, תחילת שמונה עשרה מיינט די טאג וואס מ'ווערט זיבעצן. נישט די שידוך, לחופה. דאס הייסט שוין פאר דעם א חתן ווערן. און דאס איז שוין ביז שמונה עשרה לחופה. פאר דעם, די גמרא זאגט רב חסדא האט געזאגט דאס וואס איך בין מער פון מיינע חברים, ווייל כ'האב חתונה געהאט ביי די זעכצן. אויב מיינט זעכצן מיינט שוין פופצן לכאורה, תחילת. וואלט איך ווען חתונה געהאט ביי די פופצן, וואלט איך געקענט זאגן פארן יצר הרע, כ'האב פון דיר נישט מורא, גירא בעינא דשטנא. קענסט טון וואס דו ווילסט מיט מיר. איך בין ריין, איך בין זויבער. איך ווינטש אן פאר אלע בחורים, איך ווינטש אן פאר אלע תלמידים, פאר אלע וואס הערן אויס די שיעורים, יעדער איינער זאל האבן אלע גוטע זאכן, קענען חתונה מאכן די קינדער יונגערהייט, ריינערהייט, זויבערערהייט, אן קיין חובות, אן קיין דאגות, אן קיין גארנישט, וואס איז חתונה מאכן? מענטשן פרעגן, וואס? ס'איז אזוי רואיג פאר די חתונה? כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט וויאזוי מ'דארף פילן, כ'ווייס נישט וויאזוי מ'מאכט חתונה אן א צדיק, כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט וואס מ'דארף טון. פארקערט איז מען נאך אסאך רואיגער ווי אלע טעג און אלע וואכן, פארוואס? ווייל מענטשן ווילן מיך נישט קאלן יעצט, איך וועל ווארטן ביז נאך די חתונה דעמאלטס וועל איך קאלן די ראש ישיבה, איך ווייס נישט וואס צו טון, פלעין וועקעישן, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך זיץ, איך קען איין זאך א גאנצע טאג, שכוח אייבערשטער, שכוח אייבערשטער, איך דאנק דיך אייבערשטער, איך דאנק דיך אייבערשטער, מיין טעלעפאן קיינער קאלט נישט, קיינער שרייבט נישט, נישטא קיין אימעילס, ווייל מען וויל נישט יעצט שטערן, איך ווייס נישט, קענסט זיך שוין אנהייבן צו קומען שטערן יעצט, קענסט אנהייבן קומען רעדן, וואס איז דא וואס צו טון? וואס איז דא צו טון? טוט זיך אן די שטריימל, טוט זיך אן די בעקיטשע, מען דארף ברענגען די רינגל מיט די כתובה, נו, מזל טוב ווינטשן פאר יעדן איינעם, וואס איז דא צו טון? וואס איז די חתונה? וואס דארף מען טון? וואס דארף מען טון? נו, פרייליך, פרייליך ביז גאר. און איך קען באשטיין אלע תלמידים זאלן עס קומען קוקן, מען דארף עס נישט קומען קוקן די וואך, מען קען עס קומען, אפשר איך האב א משפחה, מיין מחותן האט משפחה, אפשר זיין דא זיין דא א עולם, קענסט קומען נעקסטע וואך, נעקסטע וואך איז דא נאך ווייטער א חתונה אין ישיבה, אין צוויי וואכן ארום ווייטער א חתונה, יעדע וואך א חתונה אין ישיבה, וואס איז דא צו טון? וואס איז דא צו טון? מען זיצט אין ישיבה, מען האלט אינמיטן לערנען, אקעי יעצט גייט מען צו די חופה, סאו מען גייט אראפ צו די חופה. חתן זיצט דא אין בית מדרש, ער לערנט זיינע שיעורים כסדרן, מען גייט יעצט צו די חופה, אקעי נעם די שטריימל פון די באקס און אה, מען גייט צו די חופה, ווי די חופה? דא די חופה? פיין. נעמט צוויי עדים, הרי את מקודשת לי, בטבעת זו כדת משה וישראל, נו, וואס? וואס דארף איך יעצט טון? וואס דארף מען טון? איך ווייס נישט, מ'דארף טרינקען אביסל, ווייל א מחותן מוז טרינקען, ווייל אויב מ'טרינקט נישט, מ'קען נישט נעמען די פרעשור, מ'דארף נישט טרינקען, ברוך השם, איך בין גוט אנגעטרינקען פון די אונגארישע וויין, אוי בין איך אנגעטרינקען פון די אונגארישע וויין, יאסי דו ווייסט פון די אונגארישע וויין? דו האסט שוין געטרינקען פון די אונגארישע וויין? ביסט אריינגעקומען נעכטן אין ישיבה, ביסט היינט אריינגעקומען אין ישיבה, בעט דעם אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך, געב מיך אביסל אונגארישע וויין, דער רבי האט געזאגט, איך בין אונגארישע וויין. דער רבי האט פארציילט איך בין אונגארישע וויין, דער רבי האט געזאגט ווען משיח וועט קומען, אלע וועלן קומען צו משיח, געב אונז אביסל פון די יין המשומר, און מען וועט געבן פאר יעדן איינעם, פאר איינעם וועט מען געבן וויליאמסבורגער וויין, פאר איינעם וועט מען געבן בארא פארקער וויין, און פאר איינעם וועט מען געבן קרית יואל'ער וויין, און פאר איינעם וועט מען געבן דזשערזי סיטי וויין, און פאר איינעם וועט מען געבן טאהשער וויין. און פאר איינעם וועט מען געבן מאנסי וויין, אבער ענק וועט מען שוין נישט קענען אפנארן, ענק וועט מען שוין נישט קענען אפנארן, וואס איז געווען די מעשה? שמילי קענסט די מעשה? דער רבי האט פארציילט אז עס איז געווען א בחור'ל וואס האט געארבעט אמאל ביי א וויין סוחר וואס האט געהאט גוטע וויין, אונגארישע וויין, דאס איז די בעסטע וויין, אין טאקיי וואקסן טרויבן, גייסט אין טאקיי וואקסן פעלדער פעלדער גוטע רייכע טרויבן, איך קען נישט אזוי גוט מסביר זיין וואס וויין איז, ווייל איך פארשטיי נישט פונקטליך צו דעם, אבער ס'איז מיר פונקט גוט צו לאכן צו זען ווי איינער שטייט און נעם מיר די קען. דו האלטסט נאך אינמיטן טרינקען פון דעם? דארפסט צוריק געבן. און איינער זאגט, איך וועל דיר געבן א וויין, געב מיר דאס, נו. און און מ'קען נישט אזוי גיסן, מ'דארף אזוי גיסן, ס'דארף אטעמען. און מ'דארף הערן די, מ'דארף הערן די, די, ס'גייט אריין און הייבט עס נאכדעם דרייען. דאס איז מענטשן וואס מאכן מארקעטינג פאר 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 קאמפאניס. ער מוז ארויסגעבן א קליפ יעצט פאר פורים ווייל דאס איז זיין, דאס איז זיין ביזנעס. ער פארשטייט צו וויין אזוי ווי דו פארשטייסט הערסט איך ווייס נישט וואס. איך ווייס נישט וואס דו פארשטייסט. און ער מאכט אזוי. און ער מסביר אז אויך די מויל האט אויך א וועג ווי מ'דארף עפענען די מויל. דארפסט עפענען אז עס זאל גיין גלייך אויף די צונג, און אטעם נישט, אטעם יא, דו פארשטייסט ווען איך דיר אריינגיסן ווינדעקס, און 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 איך דיר זאגן אז עס איז עס איז עס איז עס איז וויין, הערסט? עס אטעמט, און און עס פילן ס'איז מער ס'איז מער טרוקן, יא? שימי, קענסט די גאנצע סודות פון וויין? אמאל געהערט איינער רעדט פון וויין? קיינמאל נישט געהערט? נאר ווי דער ראש ישיבה מאכט חוזק? נאר אויף א טעיפ? איינער פון ענק נישט אמאל געהערט איינער איינער לייגט אראפ וואס הייסט א וויין? און נאכדעם דא אין יעדע משפחה איז דא עפעס א מומחה, סאו ווער ס'וויל זיין פעסט גייט צו אים געט אים א ווייז די באטל, קוקט אין די גלעזער, דאס דארף צו זיין א גוטע וויין, דאס דארף צו זיין א גוטע וויין פאר דיר, יא טאקע? די גאנצע עולם, ניין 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 דאס לייג אראפ אונטער די טיש, דאס דאס איז דאס איז דו פארשטייסט נישט דו פארשטייסט צו וויין נישט ער פארשטייט צו וויין, וואס וואס מאכסטו משוגע? אבער די אונגארישע וויין, דאס האט געהייסן עפעס די אויסטערלישע וויין, די אויסגערופענע וויין, און דער בחור'ל פלעגט אלץ, פלעגט פרעגן זיין באלעבאס צו ער מעג אביסל קאסטן פון דעם, ער מעג אביסל פארזוכן פון דעם, שפעטער איז ער געווען און געפארן אמאל אויף א וועג, און ס'איז געווען דארט סוחרים, יעדער סוחר ברענגט ארויס זיינע סחורה וואס ער וואס ער פארקויפט, אינמיטן רופט זיך אן איינער, איך גיי יעצט ארויסברענגען א זאך וואס קיינער האט נאכנישט געזען, קיינער האט נאכנישט געוואוסט, איך האב אונגערישע וויין, און די עולם איז געווען ממש הממממ וואס? אונגערישע וויין, און דער בחור האט אויך געבעטן דארט און ער טרינקט, הייבט אן ברעכן שפייען, דאס איז נישט קיין אונגערישע וויין, דאס איז ווינדעקס, דאס דאס שפריצט מען אויף די פענסטערס ווען מען ווען מען ווען מען ווען מען דארף אראפנעמען די. וואס רעדסטו אויף די וויין? מען האט אנגעפאנגען שרייען אויף אים, איך ווייס נישט וואס, איך האב שוין פארזוכט, דו וועסט מיר שוין נישט פארקויפן. דער רבי האט געזאגט, דריי זאכן האב איך גע'פועל'ט ביי מיינע לייט, דריי זאכן. נו? עבירה וועט ער שוין נישט קענען טון בשלימות. מען זעט עס ממש בחוש, איינער הייבט אן לערנען דעם רבינ'ס ספרים, דרייט זיך ביים רבין, מען הערט דיבורים פון רבין, די חברים שלעפן אים לאמיר גיין יעצט א פלאץ וואס מען טוט עבירות, די אנדערע קען זיין האבן פאן, ער אינעווענדיג צו, ער קען זיך נאכנישט ארויסרייסן ווייל ער איז צוגעוואוינט צו גיין אין נישט גוטע פלעצער, אבער אינעווענדיג האט ער אזא שולד געפיל, אין ארץ ישראל רופט מען עס א מצפון, מצפון. ער ווייסט נישט וואס צו טון, ער זיצט דארט מיט זיי, אבער ס'. ער האט שוין, ער האט שוין, ער האט שוין טועם געווען דעם רעבן, דער רבי זאגט טעמה כי טוב סחרה לא יכבה בלילה נרה, איינמאל מען איז טועם, מען איז טועם פון צדיק אמת, אפילו מען גייט אוועק און מען קומט און מען גייט, ס'איז געבליבן אין אים א פינטעלע אמת, ס'איז געבליבן, ער האט געפילט. נאך צוויי זאכן, איך האב אוועק גענומען די גדלות, האט דער רבי געזאגט, וואס די מציאות איז א ברסלב'ער, ווי לערנסטו אין ברסלב? אה יא? אה יא? וואס הייסט? ס'איז פאר דיך? ס'איז נישט פאר משפחה? אהער? ס'איז אהין? קיצור, איך האב געמיינט ביסט א וואוילער בחור. אה, שוין. קודם קען איך מיך שוין נישט גרויס האלטן. פארשטייסט? איך זאג משניות. איינער זאגט, וואס? ס'הייסט יא געלערנט? ס'הייסט נישט געלערנט? מאכט עס אביסל אוועק. און נאכדעם האט דער רבי געזאגט. און נאכדעם האט דער רבי געזאגט, עטס וועט שוין נישט קענען ליידן קיין פאלשע רעבעס. קען נישט, איך פלעג קענען שטיין און קוקן, איך וואס זאל איך יעצט טון דא? כ'ווייס נישט, אמאל האב איך, כ'קען שוין נישט, האט אנגעפאנגען אביסל קאסטן, אביסל פארזוכן פון די אונגערישע וויין, האט דער רבי געזאגט משיח וועט קומען וועט ענק שוין נישט קענען פארדרייען קיין קאפ, עטס איז טועם געווען, עטס איז זוכה געווען צו הערן פון רעבן. איינמאל מ'הייבט אן הערן פון רבי'ן, מ'הייבט אן, מ'הייבט אן טועם זיין פון, פון, איך דארף, איך דארף דיין וויין, איך דארף, איך האב אונגערישע וויין, ס'איז דא א שיינע ניגון, ווילסט קומען שפילן? אוי ווער ס'האט געטרינקען אונגערישע וויין. אונגערישע וויין, אוי אונגערישע וויין, ווער עס האט געטרינקען אונגערישע וויין, אים קען מען נישט אפנארן. אים קען מען נישט אפנארן. ווער עס האט געטרינקען אונגערישע וויין, אוי אים קען מען נישט אפנארן. קען מען נישט אפנארן, ווייל ווער עס האט טועם געווען גערישע וויין און גערישע וויין. אים קען מען נישט אפנארן, ווייל ווער עס האט טועם געווען אונגעריש, אוי אונגערישע וויין, אונגערישע וויין, ווייל ווער עס האט. אים קען מען נישט אפנארן, אים קען מען נישט אפנארן, אוי אוי טאטע, אוי אוי פאטער, געב מיר אביסעלע אונגערישע וויין, אוי אוי טאטע, אוי אוי פאטער. געב מיר אביסעלע אונגערישע וויין אז די וועלט זאל מיר נישט אפנארן, די וועלט זאל מיר נישט אפנארן, ווייל ווייל ווער עס האט טועם אונגערישע וויין, אונגערישע וויין, אונגערישע וויין, ווייל ווער עס האט אים קען מען נישט אפנארן, אים קען מען נישט אפנארן. אוי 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 טאטע, אוי אוי פאטער, געב מיר אביסעלע אונגערישע וויין, אז די וועלט זאל מיר נישט אפנארן, אז די וועלט זאל מיר נישט אפנארן. אסאך בעטן דעם אייבערשטן אויף דעם, הייליגער באשעפער העלף מיר איך זאל מיך נישט לאזן נארן, מיך נישט לאזן נארן. דו ווייסט וואס חתנים טוהן מיט זייערע טאטעס? דו ווייסט וואס חתנים טוהן מיט זייערע טאטעס? מילא די אלע וואס פארקויפן זאכן, דאס איז זייער ביזנעס, מארקעטינג. צען טיש בעקיטשעס מיט פינף רעזשוואלקעס מיט מיט דריי קאוטס מיט חתן פעקעדזש. איך דארף איך דארף נישט קיין קאוט ווייל מיין זון האב איך געקויפט א קאוט א חודש צוריק. דארף נישט קיין רעקל, איך האב פונקט געקויפט א רעקל פאר צוויי דריי חדשים צוריק. ניין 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 חתן פעקעדזש, דאס איז דאך זייער ארבעט. מארקעטינג, שיך, כ'האב א ספעשל פאר חתנים צען פאר שיך, דארף נישט קיין צען פאר שיך, דארף אפילו נישט איין פאר שיך, דארף איין פאר ווייל ער גייט אנטון ווייסע זאקן, דארף איך אים קויפן פערטל שיך, שוין, וואס דארף איך? און שטילערהייט דער חתן קומט און מ'זאגט אים נאך, נעם נעם נאך איינס, נעם נאך איינס, יעצט גייט עס נאך אויפן טאטנ'ס חשבון, נעקסטעס יאר וועסט שוין דארפן קויפן אליינס, יעצט גייט עס אויף מיין טאטנ'ס חשבון, נעקסטעס יאר וועל איך דארפן קויפן אליינס. דו ווייסט דו האסט נאכנישט אנגעפאנגען לעבן? דו ווייסט דו האסט נאכנישט אנגעפאנגען לעבן? דו ווייסט וואס מיינט לעבן? דו ווייסט וואס מיינט נעמען געלט פון א טאטע? באלד ביסטו דאך די טאטע, ניין? באלד ביסטו די חוזק. דו מוזט זען דעם פנים, דו מוזט זען דעם פרצוף, דעם פרצוף מוזטו זען פון א פון א שנה ראשונה אינגערמאן, ער גייט אריין אין געשעפט, ער גייט קויפן אביסעלע לחמניה מיט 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 אביסעלע פוטער מיט קעז, ער קומט צו באצאלן און ס'קאסט דרייסיג שקל, ער האט קיינמאל נישט געוואוסט ס'קאסט געלט, אלעס געגאנגען מיט חשבון פון טאטן, טאטנ'ס חשבון, טאטנ'ס חשבון, טאטנ'ס חשבון, אוי, און די ווייב בעט אים צו קויפן, הייבט ער אן זאגן, אבער ס'נאך דא אין פריזער, ס'נאך דא אין מקפיא, וויאזוי הייסט עס? ס'נאך דא אין פריזער. נעכטן האט ער נישט פארשטאנען, נעכטן האט ער געזאגט מען קויפט, מען דארף קויפן אלץ פרישע ברויט מיט פרישע זאכן, ער האט נישט געכאפט איין מינוט, איין מינוט, וואס איז לעבן? וואס איז לעבן? לעבן איז עפעס א שפילעכל? לעבן איז א שפילעכל? וואס ווייל א חבר אין דיין ישיבה גייט מיט א שטריימל פון אפאר טויזנט דאלער, דארפסטו גיין מיט א שטריימל פון אפאר טויזנט דאלער? ביסט געפאלן אויפן קאפ? ביסט געפאלן אויפן קאפ? איך פרעג דיך. דו ווייסט וויפיל א טאטע דארף ארבעטן צו קענען קאווערן א שטריימל פאר דעם חתן? נעה, איך האב נישט געבעטן פון מיין טאטע, איך האב עס צוזאמגעשטעלט. ביסט א גנב? ביסט א מושחת? דו גייסט נאך געלט פאר פאר 8000 דאלערדיגע שטריימל? ביסט א גנב? ביסט א גנב? מענטשן קומען הכנסת כלה, איך וויל געבן צדקה, איך וויל העלפן אידן. וואס איז די הכנסת כלה? ווייל דער בחור ווארפט זיך אראפ אינדערהיים און ער שרייט ער דארף א שטריימל ווי דעם חבר, ווי דער פעסטע מעכטיגע בחור, דאס איז א מעכטיגע, א מעכטיגע בחור, א מעכטיגע חתן איז, ער ווייזט פאר זיינע חתנים, קוק, א פייג, איך האב מיט אים גארנישט, איך האב גענומען א שמאטע אויפן קאפ, איך האב גענומען די ביליגסטע שטריימל האב איך גענומען, די ביליגסטע שטריימל האב איך גענומען, מיין טאטע'ס לעבן איז מער חשוב ווי די גאנצע ישיבה. יא אבער עס איז דא מעקלערס צווישן די בחורים איז דא מעקלערס וואס ארבעטן פאר עידזשענטס, איך האב מיט דיר גארנישט, איך וועל חתונה האבן, איך וועל שיין פארדינען, איך וועל דעמאלטס זען מיין בודזשעט, איך וועל זען צו עס איז לכבוד שבת, איך וועל קויפן א שיינעם שטריימל. דו ווייסט וואס קינדער טוען מיט טאטעס? דו ווייסט וואס וואס טעכטער טוען מיט טאטעס? זי דארף א קלייד פאר די חתונה, א גאון פאר די חתונה. שוין וואס דארף מען וואס דארף מען די גאנצע גאון? לאמיר צוריק מישן דעם זייגער קוקן ווען האט זיך עס אנגעפאנגען. ס'איז אויך א זאך וואס קומט פון גוים. ס'איז כאטש קיין הינטיגע פיס פון אידן. שוין. אזוי איז עס, יעדע זאך, עס גייט צו. מען דארף א פאר אפאר שעה, רעדט איך נישט מען גייט איר קויפן איינשטאפירן, זי גייט גיין מיט דעם. שוין. כ'וועל עס אראפשלינגען. אפאר שעה דארף זי א קלייד פון אפאר טויזנט דאלער. וואס קענסטו נישט נעמען געבענטשט זאלן זיין די גמחים. אין ארץ ישראל איז עס אויך דא. דו האסט א גמחים פאר $100, שענער פון שיין. $100 ממש מלא שמחה. אבער די די כלה דארף האלטן, די כלה זאגט איך גיי נישט די חתונה. איך גיי נישט די חתונה. דו ווייסט וויפיל די טאטע דארף ארבעטן פאר פאר די קלייד? וויפיל? וויפיל פארדינט מען אין ארץ ישראל א וואך? מען פארדינט נישט. כ'רעד דאך אויף די וואס ארבעטן יא, נו. איך ליין נישט די דזשאוקס דו לאכסט, די אמעריקאנער לאכן. נעם שמארץ. נעם שמארץ. שלומי קען נישט אראפשלינגען. געפערליך. ס'איז א ווערטל, ס'איז גארנישט. עכט, עכט ארבעט מען יא אין ארץ ישראל. וויפיל, וויפיל, וויפיל פארדינט מען א וואך? דורכשניטליך. כ'רעד נישט עפעס א גרויסער נגיד און כ'רעד נישט א ארעמאן. דורכשניטליך, נו. $600. און כ'ווייס דאך נישט וויפיל ס'גייט דארט די קליידער, די, די, די. דא, דא גייט א כלה, ס'דארף, ס'דא וואס ווילן אויפנייען. אויפנייען א קלייד, דאס, נאכדעם דא וואס ער וויל רענטן, דינגען, אויך אפאר טויזנט דאלער, דארף דער טאטע ארבעטן דא, וויפיל מאכט א אינגערמאן? מאכט ער $1200, 40, נאך טעקסעס, נאך אלע אראפגעציפעכטס, נאך, די שטאט נעמט דיך אראפ, ווייסט די גרעסטע מוציא, נו וואס בלייבט אים איבער? דארף ער ארבעטן דריי פיר וואכן אז זיין טאכטער זאל גיין די פאר שעה מיט א קלייד ווייל אירע חבר'טעס אנשטאטס א מיידל זאל זיך אויפשטעלן אין סקול און זאגן געענדיגט מיט די מיט די צודרייטע קינדער וואס מאכן חרוב די גאנצע סקול דא, ער דארף זיי נאכטאנצן, געענדיגט מיט די מעכטיגע מיידלעך וואס גייען אנגעטון נאר נייע זאכן, מען גייט מאכן א נייע סטייל פון מעכטיגע קינדער, ווער ס'קומט ווי פשוט'ער ער איז מער מעכטיג, ער געבט אכטונג אויף זיין טאטע מאמע. אונז האמיר א קליינע ישיבה, וויפיל בחורים לערנען דא? פערציג פופציג בחורים? קומט א ישיבה, 300 בחורים, 400 בחורים, 500 בחורים, און ס'קומט א חתן, ער גייט ברענגען א, ער גייט ברענגען א שטריימל מיט עכטע שפיצן, עכטע שפיצן, ס'גייט אזוי צושטעכן זיין טאטע, ס'וועט גיסן בלוט פון אים. א ביליגע שטריימל, איך האב נישט קיין שפיצן. ס'איז א רעדל, מען שניידט עס מיט א מיט א מיט א מיט א מעסער, יא, מען שניידט שטיקלעך, ער האט א עכטע שטריימל, איך ווייס נישט די פרייזן, איך וויל נישט איך וויל נישט רעדן, וואס איז א וואס איז א שטריימל וואס א עכטע חתן גייט? דו ווייסט נישט, נו, $6,000, $7,000, נו, און ער איז מעכטיג, קומען א חתן, א מחוצף אין ישיבה, פון די קנאקערס, נישט עפעס איינער וואס רינט אים די נאז, ער זאגט, קוק, איך האב געברענגט א שטריימל פון א געשעפט וואס קאסט כ'ווייס נישט $1,000, $1,200, ווער וויל נישט זיין מיין חבר מער? ווער ווערט אויס חבר פון מיך? דאס איז א מעכטיגע חתן! מעכטיגע חתן מיט עכטע שפיצן! ס'איז אריינגעגאנגען אין הארצן אריין פון דיין טאטן! כ'ווייס די סוחרים וועלן ווערן ברוגז אויף מיר אבער איך זיי וויל זיי העלפן זאלן מאכן פרנסה זאלן זיי שיקן עידזשענטס אינגערמאן ער פארדינט שיין פיין ווילסט א שיינע שטריימל פיין אלע בחורים אין ישיבה דארפן יעצט אויסבלוטן די טאטעס דארפן אויסבלוטן פארוואס ווייל דאס איז מעכטיג וואס איז א מעכטיגע חתן? דו שטעלסט אוועק ביי דיין חתונה א גאנצע תזמורת, א גאנצע, א גאנצע, וויאזוי הייסט עס, א גאנצע בענד, א גאנצע, א גאנצע קאפעלע? האסט אראפגעברענגט איינעם מיט א פארשטאפטן נאז, ער גייט זינגען אוי נשמה, עפעס א, דאס איז די מעכטיג? מעכטיגע חתן איז ווען קיינער קומט נישט אריין אין זאל ביי מיר שפילן. וואס הייסט? פאסט נישט פאר דיר? יענקל, משה, ברוך, וואס איז דאס מיט, וואס איז דאס מיט מיר? מיין טאטע, מיין טאטע, מיין טאטע דארף לעבן, טאטע האט א שטוב מיט קינדער, דא גייט גארנישט זיין. איך ווייס נישט, ס'איז נאר אין ארץ ישראל שוין אויך דא געווארן א נייע זאך, באווארפן. באווארפן, כ'מוז כ'מוז ווייזן פאר מיינע חברים, כ'האב ברוך השם נישט געווען א באווארפן דא, ביסט געווען? דיין ברודער דיין ברודער האט חתונה געמאכט, נישט קען דא זיין, ברודער האט באווארפן. וואס האט געקאסט די באווארפן? 8 אדער 6 דאלער האט געקאסט די גאנצע באווארפן. 8 דאלער, אין שקל קומט עס אויס 30 שקל. אונז זענען געגאנגען צו א געשעפט, מ'האט געקויפט א גרויסע פעקל קענדיס, דאס האט מען געווארפן. גארנישט מער פון דעם. ס'הייסט, ס'איז איינמאל אין לעבן. שוין. פאר די חתן איז עס איינמאל אין לעבן, זאל ער עפעס טון. פאר מיר איז עס נישט איינמאל אין לעבן. איך דארף עס טון פאר אסאך קינדער. ס'איז נישט איינמאל אין לעבן פאר מיר. וואס הייסט קידוש? אקעי, קען זיין א צווייטע בית מדרש וואס איז נישט דא קיין קידוש קאסט עס אביסל מער. דא געבט מען סיי ווי סיי קעיק יעדע וואך. און די וואך האבן מיר אליינס געבאקן אינדערהיים אביסעלע קעיק. מיט אביסל קעיק שוין. און ברוינפן, קענסט מאכן א לחיים אינדערהיים אז דו ווילסט. געב אביסל גרעיפ דזשוס און שוין. וואס איז? וואס איז? ברוך השם אז מיין זון לערנט דא אין ישיבה, שטעל דיך פאר מיין זון לערנט אין א צווייטע ישיבה און ער קומט אהיים, טאטע קוק אהער, קענסט טון מיט דיין קהילה וואס דו ווילסט אבער איך מיין איך מוז מיט מיינע חברים, איך בין נישט שולדיג אז דו ביסט ברסלב, איך דארף א געהעריגע, ברוך השם אז חנא מסכים, יא חנא מסכים, איך וויל נישט גיין נאך די חתונה גיין זאגן פאר די מידיע אז מען האט דיך בא'עוול'ט, מען האט נישט געגעבן קיין מען האט נישט געגעבן קיין הערינג. קען מאכן א קליינע לחיים יעצט נאכן שיעור, די פעסטע בחורים גייען אריין אין א קלאס און מ'גייט געבן הערינג און אבער דו ווייסט וואס קאסט א באווארפן פאר א אינגערמאן היינט? ס'קאסט אים אפאר טויזנט דאלער. ווייל דער חתן לערנט אין א ישיבה וואס איז מצוינים שבמצוינים שבמצוינים, און דארט איז דא איינער האט זיך אוועקגעשטעלט זיך אויפגעריסן, האסט זיך איינמאל אין לעבן, און אלע בחורים זענען געקומען, און ער טראכט, יוי, איך וויל אויך זיין. ווייסט איך מיין, ער האט אלץ די כבוד, איך וויל אויך זיין פון די, איך בין נישט פון די נעבעכדיגע בחורים פון די כראזלס פון די אלע איך ווייס נישט וואס, איך בין א געהעריגע בחור, און ס'גייט זיין א געהעריגע סעודה, און מ'דארף ארויסנעמען א זאל, און איך מוז רופן מיינע נאנטע בעסטע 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 חברים מוז איך רופן, איך מוז רופן מיינע בעסטע חברים, און טאטע האט נישט קיין געלט, אוי והם בידי לפורטה אפילו שווה פרוטה. מר ושאלו משכנים, מ'איז געגאנגען בארגן פון די שכנים מלבושים נאים מתוקנים, נלבש וישלח יהבו, קענסט דעם ניגון? קענסט דעם ברסלב'ער ניגון? אוי והם בידי לפורטה, כ'האב נישט קיין פרוטה האט ער נישט. ר' אידל איז שוין ברוגז אויף מיר אויך, דער זאגט מיר מאכסט א 7000 דאלער, כ'האב נישט די 7000 דאלער אויך נישט. ער גייט שוין זוכן א נייע רבי זאגט ער מיר פריער. אזוי האט ער מיר געזאגט אין אפיס. איך דארף איינער זאל מיר קענען געבן חתונה מאכן. איך ווייס נישט, אזוי ווי הנחת טלית און תפילין. קום אין בית מדרש, גארנישט. איך האב נישט די 7000 דאלער אויך נישט. און די בחורים פרעגן מיר וויפיל ס'קומט אויס די חתונה, איך האב די פאריגע שידוך, פאריגע האבן מיר געמאכט א, האבן מיר געמאכט א, וויאזוי הייסט עס, א. א חשבון פונקטליך וואס האט געקאסט אויסגעקומען עפעס 7000 דאלער, דאס איז ארויף די פרייז, אראפ די פרייז, אראפ די פרייז, איך האב נישט געכאפט אז די פריערדיגע חתונה האט מיך אויך נישט געקאסט קיין 7000 דאלער, לא דובים ולא יער, הייבט זיך נישט אן, ניין, ווייל ס'דא זאכן, ווען מיין זון איז ווען אינדערהיים וואלט איך אים עס געדארפט קויפן אלס בחור, האט גארנישט מיט די חתונה צו טון. נאכאמאל מיין זון האט חתונה געהאט, יא, פאר 2 יאר צוריק. וואלט איך שוין געדארפט יעצט קויפן א בעקיטשע פאר אים. ווען ער איז ביי מיר אינדערהיים, וואס האט א בעקיטשע מיט הוצאת החתונה? די איין טיש בעקיטשע וואס איך קויף אים, דאס דארף איך אים קויפן. איך האב נישט געקויפט פאר מיין זון א פעקעדזש. א קאוט האט ער, א רעקל האט ער. איך דארף קויפן א טיש בעקיטשע מיט א בעקיטשע. די טיש בעקיטשע ווען ער ווערט נישט קיין חתן קויף איך אים סייווי. דאס איז נישט הוצאת החתונה. וואס קאסט מיר חתונה מאכן? וואס קאסט מיר חתונה מאכן? גארנישט. כ'מיין צוויי דריי טויזנט דאלער. ביליגער, ביליגער ווי צו האלטן די קינדער אין שטוב. ביליגער צו האלטן, ביליגער ווי צו האלטן די קינדער אין שטוב, נישט קיין דזשאוק. אבער באלד וועסטו טרעפן איינער זאגן אבער וואס איז פשט פון, וואס איז פשט פון די יונג? וועסטו זאגן, קודם זאג אים, קודם רעד צו אים ווי א איד, זאג אים אז, ווייסט, דאס שטייט דאך אין די תורה, מ'זאל חתונה. איך ווייס נישט, וואס דאס, ס'איז געהעריג, ס'איז געהעריגע קולט. זאג אים אז אין טעקסעס איז, די גאווערמענט זאגט אז, יא? כ'גלייב דיר נישט. טאקע? אזוי ווי, אז וואס נאך זיבעציג די הייליגע צאנזער רב געזאגט מ'זאל עס טון. די מעיאר אין טעקסעס אפראווט עס. טאקע? אה, דעמאלטס טאקע איז עס נישט קיין טשיילד אביוז. דעמאלטס שוין נישט קיין טשיילד אביוז. דו שעמסט דיך נישט? דו שעמסט דיך נישט? דו ביסט א איד? דו דארפסט ברענגען א ראיה פון א גוי? הלוואי הלוואי זאל מען דאס רעדן אלע ישיבות. נאר וואס דען, ס'פאסט נישט צו רעדן פון דעם, ווייסט פארוואס ס'פאסט נישט צו רעדן פון דעם? ווייל דער תומך וואס געבט די קאפי פאר די ישיבה, ער מאכט א שיינע שמחה, גייט אים דער ראש ישיבה צו זיין שמחה מוז ער אים געבן א רייב אין רוקן און זאגן פשי, רבי יענקל, ממש א שכינה רוהט דא. ער קען אים נישט זאגן דעם אמת, וואס מאכסטו דיך משוגע, וואס טוסטו דאס? למעשה האב איך אלץ געוואוסט אזוי, קומט ער, אט אזוי, אז דו גייסט און ער מאכט, דארף ער אויך מאכן, דארף ער אויך מאכן. אז ס'איז נישט דא קיין אמת, אז מען חנפ'עט געלט, קענסטו עס נישט אריינברענגען צווישן דיינע מענטשן. ראש הקהל, איך מעג טון וואס איך וויל, אה, ער מעג טון וואס ער וויל, איך וויל אויך טון וואס ער וויל. און דאס איז די סיבה פארוואס בחורים הייבן אן האבן קשיות אויף וואס גייט פאר. מיך ווארפסטו ארויס פון ישיבה אז איך שנייד מיין בארד, און דעם תומך געסטו אזא גלעט מיר אין די פנים אן זיין בארד, ממש די גאנצע מוסד שטייט אויף אים, ממש שטייט אויף אים, זאג ווי דיין בארד? ווי דיין בארד? ניין אבער ער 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 געט געלט, אקעי סאו דער בחור'ל טראכט סאו די געלט איז די עיקר לאמיך גיין ארבעטן, איך וועל ווערן א עושר און איך וועל זיין א שיינע איד דא אין די קהילה, איך וועל זיין מסודר. סאו ווילאנג איך בין א ווילאנג איך בין א לא לנו, ווילאנג איך בין א לא יצלח, דעמאלטס דארף איך גיין מיט נישט געמאכטע פאות, אויב האב איך שוין געלט, דעמאלטס מוז איך שוין ארויפקוקן אז איך מאך שוין מיין פאות. און איך זע עס אויף מענטשן, מענטשן פרעגן מיר ווער איז דער בחור'ל? וואס האסטו מיט אים? זאג איך ער האלט אויס די ישיבה. שלום עליכם, שלום עליכם, שלום עליכם. וויאזוי הייסטו? אה, טאקע ווי דיין טאטע? ער ווערט בטל פאר געלט, איינער האט געלט, געלט, וואס קען דיר געלט העלפן? קוק אויף די מענטש, דאס איז א, שוין, הלוואי הלוואי זאל מען עס רעדן אין אנדערע ישיבות און זאגן פאר די בחורים, דו ווילסט זיין מעכטיג? דו ווילסט זיין מעכטיג? זאג פאר אלע חברים איך בין אזוי טייט מיט ענק, איך בין אזוי נאנט מיט ענק, אבער שבת באווארפן. שבת באווארפן עס איך אינדערהיים מיט מיין טאטע. שבת באווארפן עס איך אינדערהיים א שבת'דיגע סעודה מיט מיין טאטע. וואס הייסט? אונז שטעלן מיר דיר עס צו. ניין, פעלט נישט אויס. קענסט, ווילסט עפעס צושטעלן? קענסט צושטעלן פאר מיין טאטע די חובות וואס ער האט. ניין, קען נישט. מ'דארף א שטריימל איינמאל אין לעבן. א שטריימל איז נישט איינמאל אין לעבן. מ'קען קויפן נאכאמאל א שטריימל. מ'קען קויפן נאכאמאל א שטריימל. יעצט וועל איך קויפן פאר מיין טאטע, איך גיי אכטונג געבן מיין טאטע זאל נישט האבן קיין חובות. און שפעטער, חנא, צו זיין גרויס שפע, וועסט קוקן צו ס'איז טאקע וויכטיג צו האבן עכטע שפיצן. האבן עכטע שפיצן וועט זיין, וועסט קוקן. יא, אבער איין זאך, איך בין פאר מורא'דיג מענטש, יעדער מענטש האט עפעס א אנדערע דריי מיט די נאז. קענסט די מעשה מיטן רבי'ן מיטן טשענדעליר? דער רבי האט פארציילט אז עס איז געווען א קעניג געהאט א בן יחיד, האט ער אים אוועק געשיקט לערנען חכמה, צוריק קומען, טאטע געוואלט, די קעניג געוואלט ווייזן פאר אלע זיינע חברים וואסערע געלונגענע זון ער האט, האט ער צוזאם גערופן אלע און ער האט זיי געוויזן א הערליכע טשענדעליר, א הענגלייכטער, וואס דער זון האט אוועק געשטעלט, און דער קעניג שטייט אין די זייט און ער קוקט אויף אלע פענעמער, און הייבט אן פרעגן שטילערהייט יעדן איינעם, וואס זאגסטו צו דעם? זאגט ער, אזא שטיקל האבן מיר נאכנישט געזען, אבער דאס, דאס איז ממש א מיאוס'ע זאך דא אין דעם טשענדעליר. קעניג האט עס געבאדערט. ער גייט צום נעקסטן, ער פרעגט אים שטילערהייט, וואס זאגסטו אויף דעם הענגלייכטער, אויף דעם טשענדעליר? קיינמאל נישט געזען אזא שיינע טשענדעליר, מלא מלא גוטס. פרעגט ער אים, וואס זאגסטו אויף די שטיקל, וואס יענער האט געזאגט אז עס איז נישט גוט? זייער שיין. דאס קומט נישט אריין, דאס איז ממש א מיאוס שטיקל. און דער קעניג האט געזען זייער אינטערעסאנטע זאך, ער האט יעדן איינעם געפרעגט, יעדער איינער האט הנאה געהאט, יעדער האט געהאט איין דריי מיט די נאז. גייט ער אריין צו זיין זון און פרעגט אים, איך פארשטיי נישט, וואס האסטו געטון דא? וואס האסטו נישט געקענט ווייזן ווער דו ביסט? זאגט ער אים, דאס איז דאך מיין גרויסקייט טאטע, איך האב צוזאמגענומען אלע געדרייטע נעז, איך האב געמאכט פון דעם א שיינע טשענדעליר. איך האב גענומען אלע חסרונות פון זיי, איך האב געמאכט פון דעם א טשענדעליר. דאס איז די מעשה וואס דער רבי דערציילט. נו, מוהרא"ש האט אויסגעפירט, מוהרא"ש האט ארויסגעגעבן דעם ספר ארך אפים. ערשטע ספר וואס מוהרא"ש האט געשריבן. האט זיך אנגעפאנגען אזא מחלוקת אויף מוהרא"ש. איר ווייסט פון דעם? געהערט. ארך אפים, געזען דעם ספר? א הפלא'דיגע ספר. צוזאמגענומען אלע פראבלעמען אין לעבן, מאכט פון דעם אריכת אפים. הייבט אן די ערשטע שטיקל, סבלנות פאר פרנסה. צווייטע שטיקל, סבלנות אויף זיך אליינס, א מענטש האט קשיות. דריטע שטיקל, סבלנות פאר שלום בית. פערדע שטיקל, סבלנות פאר א בחור וואס גייט אים נישט קיין שידוך. פיפטע שטיקל, סבלנות פאר צער גידול בנים, אלע סארטן נישט געזונטע קינדער, געזונטע קינדער, האסט נישט קיין קינדער, האסט יא קינדער, די קינדער זענען גייען אוועק פון וועג, גייען אוועק פון דיין וועג, א גאנצע שיינע פרק. זעקסטע קאפיטל, זיבעטע קאפיטל, אכט, און מענטשן האבן זיך נישט געקענט אפווינדערן פון דעם ספר, אבער יעדער האט געהאלטן אז ס'דא איין זאך וואס מוהרא"ש וואלט נישט געדארפט שרייבן, די שורה, דאס, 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 דאס קען מען נישט שרייבן. דאס קען מען נישט שרייבן. אפשר ווייל שרייבט א מענטש נעבעך אראפגעפאלן, אזוי געפאלן נעבעך אראפגעפאלן אין די עבירה פון השג"ז, ער איז געגאנגען מיט א גוי'ע. ער שרייבט א וועג צוריק צו קומען צום אייבערשטן, אזוי שרייבט מען? ווי ס'האט זיך אויסגעשטעלט אז די וואס האבן עס געזאגט, די זענען נעבעך געווען זייער זייער פגום'דיגע מענטשן, נישט קיין חילוק, וואס ווילסטו פון מיר, קוק אין ליקוטי הלכות, לערן גמרא, לערן זוהר, סתם וואס וואס האקסטו קאפ, וואס דרייסטו א קאפ. די זעלבע זאך וועסטו הערן, יא, ס'איז א מורא'דיגע זאך די חתונה, אבער איין זאך, למשל, צירונגען, דארט ביסטו נישט גערעכט. מ'דארף געבן עכטע צירונגען, עכטע תכשיטים. נו, אונז געבן מיר עכטע תכשיטים. עכט אונז געבן מיר עכטע תכשיטים. אונז געבן מיר א, נו, וויאזוי הייסט עס? אין אידיש וויאזוי רופט מען עס? ווי רופט מען עס דענק? א האנטבאנד? ניין. צמידים. א ברעיסלעט. ביי אונז רופט מען עס אין ענגליש א ברעיסלעט. נו. איז דא מענטשן וואס געבן פאר 2000 דאלער, איז דא מענטשן וואס געבן פאר 1000 דאלער, איז דא מענטשן וואס געבן פאר 1500 דאלער, איז דא מענטשן וואס געבן פאר 500 דאלער. נו, האט מען איינגעפירט דא ביי אונז אלע תלמידים תלמידות 100 דאלער. ס'איז פאלש? 100 דאלער? 100 דאלער? מ'דארף ארבעטן כמעט א גאנצע טאג צו קענען שאפן 100 דאלער. 100 דאלער איז נישט פאלש. אז דו נעמסט ארויס פון די מאשין פאר א קוואדער, לייגסט אריין א קוואדער, באקומסט א פאר א קוואדער, אויך נישט פאלש. פאלש? איז מקדש א פרוי מיט דעם, איז מקודשת א שווה פרוטה. שווה פרוטה. אז דו גנב'סט אזא ברעסלעט פון א קוואדער, דארף מען נאכאמאל מגולגל ווערן, שווה פרוטה. דין פרוטה כדין מאה. נא, מ'דארף געבן עכטע, כלות דארפן עכטע, כלות דארפן עכטע, ס'ווענדט זיך וואס די כלות זענען, ווי די מח פון די כלה איז, ס'ווענדט זיך ווי די מיידל איז, וואס איר קאפ איז, אויב די קאפ איז וואס איך האב, בין איך נישט צופרידן, איך דארף נאך און נאך און נאך און נאך און נאך, וועט זי נישט זיין צופרידן אפילו מיט א ברעסלעט פון 2000 דאלער, דאס וועט איר נישט פרייליך מאכן, אויב וועט זי וויסן יעדע זאך וואס איך האב איז א מתנה פון די אייבערשטער, וועט זי זיין מלא שמחה מיט א ברעסלעט פון 100 דאלער. די קינדער דא דארפן גארנישט. מענטשן גלייבן עס נישט, אבער ס'איז אמת, גענומען א, אז דו האסט זיך משדך געווען, דארפן גארנישט. ער פילט שלעכט, ער מוז עפעס געבן. ער דארף נישט גארנישט. ער דארף נישט גארנישט. איך בין צופרידן, איך גיי חתונה האבן, וואס לאמיך אנהייבן לעבן. לאמיך אנהייבן לעבן. עלטערן ציען אויס די חתנ'שאפט. פארוואס? ווייל איך ווייס נישט, איך קען נאך נישט, ס'קאסט מיר. איך דארף נישט קיין געלט, מאך עס און שוין. איך קען אנהייבן מיין לעבן, שוין, געענדיגט. און נאכדעם די קאפל גייט צו דיר אהיים אויף פסח, אדער פאר פסח שוין אויכעט, און עס דארף נישט איבערדרייען די גאנצע הויז, איך וועל דיר באלד זאגן וואס דיין זון האט געגעסן דא אלע יארן, נישט אלע יארן, די שטיק צייט וואס ער האט געלערנט, וואס עסטו? ער האט געטראפן א שטיקל ברויט, מלא שמחה. ער האט געטראפן א שטיקל מצה, שוין, גייט ער פאר סאפער. דארף מען דארף נישט מאכן יעצט א גאנצע, מען גייט יעצט פסח'דיג מאכן די הויז ווייל די קאפל קומט, די קאפל קומט, אוי וויי, די קאפל קומט, די קאפל קומט, ווער די קאפל, וואס די קאפל, וואס די, נאכאמאל? ניין ניין ניין, לייג א נייע טישטוך, לייג א שיינע טישטוך, לייג די, לייג עכטע עסצייג, פארוואס? פאר וועם? פאר ווי? אז די משפחה עסט מיט שיינע עסצייג, עסן זיי אויך מיט עסצייג, אז די משפחה עסט מיט פשוט'ע עסצייג, אזוי עסט מען, וואס? וואס די, וואס די, די קאפל איז דא? דאנק דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט געהאלפן, מאכסט חתונה דיינע קינדער, וואס דארפסטו נעמען לחץ, וואס דארפסטו נעמען דרוק? איך ווינטש אן אלע תלמידים, איך בין זייער פרייליך, און איך האב עס מיט מיין גאנצע הארץ, די אייבערשטער אלע העלפן, עטס אלע, פארשטייט זיך דארפסט דיך אויפפירן אזוי ווי עס דארף צו זיין, דאווען, דאווען, לערן, דער תשובה פארשטייט שוין אויך נישט קיין בחורים. שוין, דאס קענסט, אז דו זאגסט אזוי, זאג אזוי, איך מיין איך קען דיך נישט אפפרעגן, שוין. אבער איך וועל דיר זאגן אז איך פארשטיי דיך יא, אבער מיט דעם אלעם איז דא זאכן וואס האט נישט איינס מיטן צווייטן. אז דו רעדסט ניבול פה, ניבול פה איז נישט, איך האב אזא יצר, וואס האסטו פון ניבול פה? יא, איך פארשטיי אויך בחורים, נו, איך פארשטיי בחורים, בחורים קומען אריין און זיי גיסן זיך אויס די הארץ, וואס? ווערט נאר מער חשוב, נאר מער, נאר מער טייער. רעדן ניבול פה? ביסט א געמיינע מענטש, איך זאג דיר עס אפן, ביסט א געמיינע מענטש. דו רעדסט ניבול פה, ביסט א געמיינע מענטש, ס'איז נישט, כ'האב נישט קיין פלאץ אין מיין מח פאר דיך. חוץ אז דו ווייסט נישט, חוץ דו קומסט פון א פלאץ וואס קיינער האט דיר עס נישט געזאגט. דו זיצט אין ישיבה, דו הערסט איין דרשה, צוויי דרשות, דריי דרשות, דו רעדסט ניבול פה? וואס? וואס רעדסטו ניבול פה, רבונו של עולם? דו ווייסט וואס דער רבי זאגט ווער ס'רעדט ניבול פה? פעך, גרויליג. נו, ס'ברענט מיר די יצר הרע. רבונו של עולם, העלף מיך, האב אויף מיר רחמנות. שריי צום אייבערשטער, רבונו של עולם, איך קען נישט מער. איך קען נישט מער, איך קען נישט מער. זאג פארן אייבערשטער, איך קען נישט מער. איך קען נישט מער, וואס איך בין, איך דארף חתונה האבן, איך קען נישט מער, איך וויל זיין א איד. דו רעדסט מיט א צווייטע בחור, ניבול פה? איך קען קיינעם נישט אפשוינען, קיינעם, מיט מיר אינטערעסירט נישט ברוך השם, איך זאג אלץ אזוי, קוק, מוהרא"ש פלעגט אויפהייבן זיינע הענט, אזוי האט ער אויפגעהויבן, איך בין ריין פון תאוות ממון, אבער איך קען עס נישט זאגן, אבער איך ליג נישט אין דעם, דאס זאג איך דיר יא, איך ליג נישט אין דעם. וועסט מיר נישט קענען אפקויפן, וועסטו קומען דא ברענגען א בילדינג, וועסטו קומען ברענגען, אינטערעסירט מיך גארנישט, דו רעדסט ניבול פה, דו האסט נישט קיין פלאץ נעבן מיר, נישטא אזא זאך, ניבול פה. איך מוז רעדן פון דעם, איך רעד נאר וואס בחורים פארציילן מיר, ער פארציילט מיר א בחור ער טוט זיך אפ אין ישיבות. איך יא גלייבן נישט גלייבן. א בחור פארציילט מיר אז די ישיבה זאל וויסן וואס טוט זיך אפ אין אנדערע ישיבות. איך זאג נישט חס ושלום אלע ישיבות. אה, סאו נאר דיין ישיבה איז ריין? הלוואי נישט. הלוואי זאל זיין נאך ישיבות ריין. איך זאג דאס ישראל מאיר האט מיר פארציילט וואס טוט זיך אין ארץ ישראל. איך האב נישט געוואוסט. ער האט מיך איבעראל געדרייט ראש ישיבה. אבער דא איז ריין זאגט ער מיר. גוטע ישיבות! אזוי האט ער מיר געזאגט, יא צו ניין? ער ווערט אזוי, ער ווערט דערשראקן, ער ווערט, האסט גארנישט שלעכט געזאגט, האסט סתם פארציילט וואס טוט זיך אין, מיר היינט פארציילט, דער ישיבה זאלסט וויסן, איך, איך וויל דיר זאגן וואס טוט זיך אין ישיבות. טאקע? וואס רעדן? רעדן? פעך! אוי, דער ישיבה פארשטייט שוין אויך נישט קיין בחורים, וואס הייסט פארשטייט נישט קיין בחורים? איך ווייס נישט וואס גייט אריבער אויף בחורים? א גאנצע טאג בין איך נאר פארנומען מיט שידוכים, יעדע רגע אויפן טעלעפאן נאך עפעס, קען איך פרובירן דאס מאכן, קען איך פרובירן דאס מאכן, קען איך פרובירן דאס מאכן, קען איך פרובירן דאס מאכן. רוב מאל די בחור ווייסט אפילו נישט, ווייל איך גיי נישט צום בחור נאר נאכדעם וואס, וואס דארף איך גיין מאכן צער בעלי חיים? וואס דארף איך, וויפיל מאל קומען מיר בחורים אין ישיבה איך ווער א חתן, איך טראכט צו זיך, אהא. ווער האט דיר געזאגט אז די אינגערמאן דא האט דיר געזאגט ער ווערט א חתן האט זיך אנגעטון א שידוך? אהא. איך ווייס שוין אז זיי האבן שוין געזאגט ניין די אנדערע זייט און ער קומט אזא שמחה שיעור זאל מיך אנגרייטן. זאג איך וואס הייסט ווערסט א חתן? מ'האט זיך אנגעטראגן זיי גייען זיך אינטערעסירן. איך דארף אים שוין אנגרייטן אז ער זאל נישט כאפן באלד די חלש, ער זאל נישט באלד חלש'ן אז אז ער איז געווארן אויס חתן. זאג איך אים מ'האט האט מען זיך נאר אנגעטראגן יא אבער זיי גייען זיך אינטערעסירן. זאג איך אים קוק. זאג נאכנישט פאר דיינע חברים דו ווערסט א חתן, ווייל ווייל וועסט זען אויב זיי רופן צוריק, אויב זיי רופן צוריק זאגן אז עס איז אינטערעסאנט, דעמאלטס וועסטו דעמאלטס וועסטו מיר קומען זאגן אפשר ווערסטו א חתן, דעמאלטס וועל איך דיר זאגן וויאזוי מען רעדט, גייסט צו א בשאו, גייסט צו א פגישה, וויאזוי מען רעדט. דריי טעג שפעטער, א אימעיל, ישיבה איך דארף חיזוק, איך קען שוין נישט דאווענען לערנען, עס איז געווארן אויס פון די שידוך, אויס פון די שידוך, שוין איין פון די שידוך, אויס פון די שידוך, פלעין צער בעלי חיים. פלעין פשוט צער בעלי חיים. סאו וואס קומט אויס אבער נאכדעם פון דעם אז דא בחורים וואס זאגן די ישיבה טוט גארנישט פאר מיר. די ישיבה טוט גארנישט פאר מיר. טוט גארנישט פאר דיר? וואס זאל איך זאגן? אז איך טו פאר דיר? גייסט שוין קוקן פאר מיר א גאנצע טאג און ווארטן ווען ווען קומט שוין די נעקסטע בשורה? סאו די ישיבה האט שוין געטון פאר מיר? וואס זאל איך יעצט טון? וואס זאל איך טון? סתם דו ווילסט דיך אנרייצן און זאגן א נאמען און נאכדעם וועסטו האבן פון דעם חלישת הדעת, נאכדעם וועסטו זיין באליידיגט. איך טו שידוכים. קוק, אז דו ווילסט זאגן דער ישיבה פארשטייט נישט קיין בחורים, איך קען דיך נישט מחולק זיין מיט דיר. מוהרא"ש האט געזאגט קיינער פארשטייט נישט קיין בחורים. מוהרא"ש האט געזאגט נאך עפעס. וועסטו מיר זאגן ביי די ביי די שבת התוועדות אן די מייק. שוין קומט אויס דער רבי דארט אין די מעשה האב איך הסכמה פון די גרויסע אדלער. איז אבער ניבול פה איז נישט בארעכטיגט. נו, ביסט אויפגעשטאנען שפעט, קום יעצט דאווענען. קום יעצט דאווענען. און ווען דער ישיבה וועט דיר געבן א פסק, מען קען נישט יעצט קומען, נו, דאס דארף דער ישיבה זאגן, מען קען נישט יעצט קומען. נו, וואס זאל איך יעצט טון? איך גיי יעצט נעמען מיין תפילין, איך גיי, דארף יעצט גיין דאווענען. איך דארף גיין דאווענען. איך וועל דיר נאכאמאל מחזק זיין, נעם א משניות, נעם א חומש. נעם א משניות, נעם, עס וועט דיר גארנישט העלפן, זיין צובראכן וועט דיר נישט העלפן, זאג א פרק משניות, כ'האב שוין געזאגט משניות, ס'העלפט נישט. איך בין זייער חשוב און זייער זייער וואויל אבער קריגן מיטן רעבן קענסט דיך נישט, קריגן מיט די תורה קענסט דיך נישט, די תורה העלפט יא, און וואס וואלט געווען אן די משניות וואס דו זאגסט, ווי וואלסטו שוין יעצט געווען, ווי פארדראגט וואלסטו געווען, ס'איז א נייע זאך היינט ווי דו גייסט, יעדע פארטי, יעדע מסיבה, ביי ענק אויך? יא, אין לאנדאן אויך, אין ארץ ישראל אויך, אלע מוזן מוזן נעמען חשיש, היימישע, וואס? חשיש נישט, פארוואס? ווייל ווייל דו ווייסט נישט, ווייל איר ווייסט נישט פון דעם. יא, ס'נישט דא אין ארץ ישראל חשיש, שלומי? איר ברוך השם, די באקאנטע וואס איר קענט, ווייסן נישט פון דעם. איך רעד מיט מיין מאמע רופט מיך אלץ, טוסט נישט קיין שידוכים, מאכסט נישט קיין שידוכים. שוין, איך פארצייל פאר מיין מאמע אז איך פרוביר צו מאכן א שידוך מיט איינעם, און אבער איך ווייס נישט ווייל ווייל איך קען דאך נישט סתם מאכן שידוכים, בום. מוז דאך זיין א געזונטע מיידל, מוז דאך זיין, וואס טו איך אז די מיידל זאגט אז זי וויל, אז זי וויל, זי האט ליב זייער בעלי חיים, הייב איך שוין אן צו טראכטן, אקעי א מינוט, וואסערע בעלי חיים? שוין, זי וואלט געוואלט האבן א הארסי, איז דא ביי די מענטשן וואס גייען צו טערעפי, דאס ווייסטו יא, ווייל דאס איז יא דא אין ארץ ישראל. א נייע וועג אין טערעפי, איז דא אפילו א ישיבה, געעפנט א ישיבה, געבט פאר יעדע בחור געבט ער א הארסי, די הארסי איז די מש, א סוס, א הארס, א הארס, א פערד, די הארסי איז די משגיח. ניין, ניין דו לאכסט, דו מוזט עס פארשטיין, ס'איז מורא'דיג ווייל, ווייל מען פילט מורא'דיג קאנעקטעד, ניין לאך נישט דו כאפ, איך האב אויך געלאכט פון אנפאנג, הער עס אויס, ס'איז די איינציגסטע בעל חי וואס, וואס פארשטייט זייער שטארק די מענטש, ס'איז נישט קיין דזשאוק, וואס? מער פון? נא, א מאנקי פארשטייט נישט קיין מענטש, א מאנקי מאכט נאך, אבער א הארסי איז, ס'איז מורא'דיג די פילינג, ס'איז מורא'דיג, הערסט? און איך זאג פאר דעם בחור, הערסט? און איך פארצייל עס פאר מיין מאמע, זאג איך, מאמי וואס איז, האסט נאכנישט געהערט פון, וויאזוי האסטו געהערט פון, ווייסט מען אז דא מענטשן. זאג איך וואס? וואס? איך האב אויך נישט געוואוסט אמאל פון דעם, אבער דו רעדסט מיט מענטשן, איך האב דא געהאט א בחור אמאל אין ישיבה, ער קומט אריין מיט א קייטל, מיט א אייזן. דו געדענקסט נישט די דרשות? נחמן, דו ביסט געווען אין ישיבה יארן צוריק, דו געדענקסט עס נישט? קיינער געדענקט נישט די דרשות? א בחור קומט אריין מיט א, קומט נישט אין ישיבה לערנען, איינער פון זיין משפחה דרייט זיך דא, יענער האט אים מיטגעברענגט, קומט מיט א דראט. א ווייער, ברענגט אים א אייזן, איך טראכט צו מיר וואס איז די מעשה מיט אים, איך מיין עס איז א תכשיט, כ'ווייס לאמיך אים פרעגן, וואס איז דאס? זאגט ער מיר איך בין זייער קאנעקטעד עמאושענלי, אלע ווערטער די פענצי ווערטער, איך קען נישט די ווערטער, אסאך מענטשן קומען רעדן צו מיר פון עמאושענלי, וואס מיינט עמאושענלי, כ'ווייס נישט וואס מיינט עמאושענלי, עמאושענלי, נו, גיב מיר די ווערטער נו. וואס די ווערטער? א מענטש וויל זאגן איך בין איך בין איך בין איך איך בין צושטערט עמאושענלי, פיזיקלי, מיינע עמאושענס גייען אריין, ס'הייבט זיך אן פון די מח, מ'גייט צו א טערעפי, קען דיר דאך גארנישט העלפן, ער קען פלעין נאכזאגן די קאודס, אז אז ס'גייט פון די מח גייט עס אריין נאכדעם אין די, ס'נעמט איבער די עמאושענס און די עמאושענס גייען נאכדעם צו די, כ'האב נישט קיין אהנונג, פרעג מיך נישט ווייל ער ווייסט אויך נישט, און דער וואס האט געשריבן ווייסט זיכער נישט. און ס'איז עפעס פענסי ווערטער, ס'איז זייער, ס'איז זייער, ווי זאגט מען עס אין ארץ ישראל, נו? די אלע ווערטער. מענטעלי, עמאושענלי, נו? איז די, וואס כ'וואלט זאגן. סאו דער בחור, ער איז זייער קאנעקטעד, ער איז אריין אין א ישיבה, איינער עפעס א זינגער האט געעפנט א ישיבה און ער שטעלט צו פערד פאר בחורים, און יעדער בחור גייט באקומען א פערד, און און ס'גייט זיין ס'גייט זיין מורא'דיג ווייל אויב די בחור שטייט נישט אויף צייטליך, די בחור דארף געבן עסן פאר די פערד, סאו די פערד די פערד געבט אים א שטויס, סאו ער ווייסט אז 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 כ'ווייס נישט פרעג מיך נישט ווייל טשאדעלע באדעלע טשאדעלע באדעלע פארשטייסט? אבער א מענטש הערט עס, וואס? א פערד? וואס איז אזא וואויל מיידל, אפשר האט געהערט עפעס א דרשה פון א טערעפיסט זאגט עס נאך, זי פילט קאנעקטעד מיטן פערד אזוי ווי דו פילסט קאנעקטעד מיטן טשיל ארט, הערסט? אזוי דו פילסט ממש אז דו קענסט ממש נישט, ווייסט די גלעזל, דאס איז מיין גלעזל, איך קען דאס נישט, איך שטיי אויף מיט די גלעזל און איך טראכט פון די גלעזל און די גלעזל טרינק איך, יא, איך קוק אפילו אריין אין די, אין די. אין די אין די לאך, ווען איך קוק אריין אין די לאך ווער איך זייער עמאושענלי, עס גייט אריין פון די מח גייט עס אריין אין די הארץ, און נאכדעם ווער איך, און נאכדעם קען איך, נאך הייב איך אן אטעמען, פארדעם האב איך נישט געאטעמט. בקיצור. אני, פארשטייסט א מענטש זאגט, נא, אין ארץ ישראל נישט דא קיין, נישט דא קיין חשיש, פארשטייסט. די, ווען דו זאלסט נישט זאגן קיין משניות, עס שטייט דאך איך זאג משניות העלפט מיך נישט, און אפשר אן די משניות וואלסטו שוין געווען רחמנא ליצלן פארדאופט, וואלסט שוין געווען מסומם, וואלסט שוין געווען רחמנא ליצלן אין א שפיטאל ליגן אויפן בעט שוין האלב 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 לעבעדיג האלב טויט. איך דארף נישט גיין טרינקען פאר איך מאך חתונה וויין, איך האב געטרינקען פון די אונגערישע וויין, ברוך השם יין המשומר, דער רבי האט געזאגט ענק, משיח העט קומען, מען וועט פרעגן משיח וואס וואס, וועט יעדן איינעם געבן פון זיין חסידות, ענק וועט נישט קענען אפנארן, עטס האטס מיך שוין טועם געווען, מ'וועט אנהייבן רעדן פונעם אייבערשטן, מוזן רעדן משיח, אויב משיח ענטפערט עפעס אנדערש פונעם אייבערשטן, איז נישט מיין משיח, ער וועט מוזן אנהייבן רעדן פונעם אייבערשטן, גיי צום אייבערשטן, האסט א פראבלעם גיי צום אייבערשטן. יעצט יעצט איז שוין פארשטיין דעם נביא ווען ער זאגט אשור לא תושיעני על סוס וואס רעכנט ער אויס א פערד על סוס לא נרכב איך דארף האבן א פערד זאל מיך געבן עמאושענעלי פיזישלי מענטעלי איך ווייס נישט די אלע נעמען און דו כאפסט אזא שטויס און דו גייסט אוועק פון דיין פערד אבער איך האב דאך געוואלט מקרב זיין דעם בחור. זאג איך אים טאקע אזוי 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 מקושר, איך קען נישט זיין אן מיין פערד, איך פאר אוועק פון די פערד, איך מוז האבן די ביין, דאס הענגט אויף די האלז, דאס איז פון די פון די פון די, מען לייגט ארויף אויפן פיס האקט אין א פערד האקט מען אריין א אייזן ער זאל קענען לויפן, סאו דאס איז א אלטע אייזן פון מיין פערד, און ווי איך גיי מוז איך האבן דעם פערד, זאג איך אים זעסט? די זעלבע זאך האט דער אייבערשטער געזאגט מען זאל טון מיט תפילין, זאג איך אים, זעסט? דו נעמסט א ביין פון די פערד, טראכסטו פון דיין פערד, יעצט וועסטו נעמען תפילין, וועסטו אנטון יעדן טאג תפילין, דאס איז דערמאנען פונעם אייבערשטן. זאגט ער מיר, פיין, טאקע? ממש ממש דו האסט דא די ביין פון די פערד, דערמאנט דיך פונעם פערד, און ממש די, ווייל דו שלאפסט מיטן פערד, דו שטייסט אויף מיטן פערד, און דו גייסט עסן פאר די פערד, און די פערד מעג אים שטויסן. אבער אויב די משגיח וועט מיר זאגן וואס קומט מיר יעצט? וואס איז די, וואס זאגסטו מיר וואס צו טון? די פערד פארשטייט זייער גוט די נפש פון א מענטש. בקיצור, באלד האסטו נאך אן, דער רבי ווען ער פארציילט די אלע משוגענע, משוגענע כיתות פון די בעל תפילה, האט דער רבי געזאגט לאכטס נישט, איך וועל ענק נאך באלד אנהייבן מסביר זיין און עטס טאקע זיך טאקע האלטן אז אז דאס איז טאקע די עיקר תכלית, איינער געהאלטן די עיקר תכלית איז טרינקען, איינער געהאלטן די עיקר תכלית איז רציחה. די אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר זיך גוט אנטרינקען פון די גוטע אונגערישע וויין, און מען זאל גיין פאלגן דעם רעבן, יעצט אלע בחורים, ענדיגט ישיבה, מען דאווענט מעריב, וואס טוט מען? לאמיר כאפן א שפאציר אביסל אליינס, אביסל אליינס, וויאזוי פארסטו אהיים? וואס? סאו פון דא ביז ווי דו גייסט, וויאזוי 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 גייסטו? וואקסט אהיים? כאפ א שפאציר מיטן אייבערשטן, הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער דו קענסט מיר העלפן, הייליגער באשעפער איך בין אזוי אליינס, איך בין אזוי אין מיין פעקל, איך קען מיך פון דעם נישט ארויסזען, העלף מיך אייבערשטער. פרוביר עס אויס. חזקי. חזקי ווען איז די חתונה? כ'הער נישט? שפעטער, יא, נאך בעטן דעם אייבערשטן יעדן טאג, גייסט צו דיין חתונה, ביסט א חתן געווארן, קודם דאנק דעם אייבערשטן, רבונו של עולם איך דאנק דיך אז איך בין געווארן א חתן, העלף מיך איך זאל גיין צו די חתונה מיט א שמחה, העלף מיך איך זאל זיין פרייליך, אבער יעצט געב אכטונג אז דיין טאטע, לאמיר זאגן ער הערט נישט די דרשות, און ער וויל דיר יא קויפן, דו נעם נישט די דרשה זיך קריגן מיט דיין טאטע, זאג פאר דיין טאטע איין זאך, פון מיר אויס, צופרידן מיט א פשוט שטריימל, איך בין צופרידן מיט פשוטע קליידער, איך בין צופרידן מיט פשוטע שיך, איך בין צופרידן מיט א פשוטע שפילער. דיין טאטע זאגט מען קען נישט, אקעי, מיט א טאטע קריגט מען זיך נישט. איך מוז רעדן אזוי אויכעט ווייל איך האב דא בחורים וואס די עלטערן ווילן יא מאכן א שבת באווארפן. דו וועסט נישט איינטיילן א טאטן וואס צו טון, דו קענסט אים זאגן, מאכן עכט גוט פילן, טאטי, כ'וועל מיך זייער פרייען אז אלעס וועט זיין פשוט און דו וועסט האבן, אזוי דו זארג דיך נישט פאר מיין פיינענשעלס, איך געב דיר צו נעמען. שכוח טאטי, שכוח טאטי, זאג נישט שכוח פאר דיין טאטן, טאטע איז נישט קיין חבר, טאטע איז נישט קיין חבר. איך הער קינדער רעדן צו עלטערן, דארף מיך איינהאלטן נישט צוצוגיין און דו רעדסט צו א טאטע, א טאטע איז א חבר, יא, ניין, ניין, יא. מיין טאטע און מאמע געבן מיך אסאך מאל אין די הענט, איך קום צו זיי, דא האסטו אויף יום טוב, ברוך השם מאמע איך האב אזוי סאך געלט, איך וויל דיר געבן פאר יום טוב, שכוח. איינמאל זאג איך אזוי אונטער די נאז אז אפשר אנדערע געשוויסטער דארפן עס האבן, אדער ברוך השם איך האב, ניין איך וויל דיר געבן, שכוח, שכוח פארן מאכן א שמחת יום טוב, דיין טאטע און דיין מאמע, ווארף צוריק, ווארף אהער, ווארף אהין, דיין חבר, חברותא כלפי שמיא מי מהנה, טאטע מאמע, פייער טאטע מאמע, מיין טאטע איז א אביוזער, פאר דעם אליינס כאפט א פאטש. פאר דעם אליינס כאפסטו א פאטש. דער רמב"ם זאגט אפילו בדברים, ארור מכה אביו ואמו, זאגט דער רמב"ם א מענטש רעדט נאר אזוי, זלזול אויפן טאטן. מיין טאטע, וואס קען מיין טאטע שוין אנדערש רעדן? טאר נישט אזוי רעדן אויף א טאטע. מיין טאטע איז דער נידעריגער מענטש וואס ער וואקט אזוי ארום, האט אלץ תורות מיט זאכן, ער זאגט אלץ יעדן איינעם גוט חיזוק. מען טאר נישט אזוי רעדן. טאר נישט אזוי רעדן אויף א טאטע. מיין מאמע חלשה איז ראש ישיבה. ווייס נישט. מ'טאר נישט אזוי רעדן. דו ווערסט אביוזט אינדערהיים? דו קענסט נישט זיין אינדערהיים? דו קענסט גיין וואוינען ביי דיין זיידע. דו קענסט גיין וואוינען ביי א פעטער, פאר גוט, א ווארעמע משפחה וועט דיך ארייננעמען. דו וואוינסט דארט, דו דארפסט רעדן שיין צו זיי. און אז דו מאכסט א שמחה, וועסטו רופן דיין טאטע מאמע. וועסט רופן דיין טאטע מאמע, דאס איז מיין טאטע, דאס איז מיין טאטע, דאס איז מיין מאמע, דאס איז מיין טאטע מיין מאמע. יא, אבער זיי פייניגן מיך, דארפסט נישט דארט זיין. וועסטו פרעגן דיין ראש ישיבה, וועסט פרעגן, איך רעד דאס צו אלע בחורים וואס הערן עס אויס. וועסטו פרעגן ווען דו פרעגסט דיינע שאלות, וואס זאלסטו טון, זאלסט בלייבן אינדערהיים, זאלסט גיין זוכן א צווייטע פלאץ צו שלאפן. אבער רעדן מיט זלזול? דו מוזט אויפהייבן א טעלעפאן. האסט א מאמע? רבי יענקל, האסט א טאטע? מוז אויפהייבן א טעלעפאן. מ'מוז! מ'מוז אויפהייבן א טעלעפאן. אבער מיין טאטע האט עי בי סי די אי עף דזשי עיטש איי דזשעי קעי על עם ען או פי. כאפסט א פאטש אין מויל אז דו זאגסט עס. אז דו קומסט זיך דורכרעדן צו זאגן פאר דיין ניין, מיין טאטע האט די פראבלעם, די פראבלעם. זלזול מיט חברים, מיין טאטע? פע! אזוי רעדט מען פאר טאטע? כ'האב נישט קיין כח צו שרייען, כ'האב געדארפט שרייען ביז די דאך זאל אראפפאלן, כ'בין א בעל שמחה, כ'קען נישט, כ'קען עס נישט זאגן שארף. א טאטע? ניין, ווייל איך מוז רעדן ביידע זייטן, קודם מוז איך רעדן פאר דיר קומסט אהיים, דארף א 8000 דאלער שטריימל, א בעיבעלע ביסטו. וואס איז מיט דיר? 8000 דאלער שטריימל דארפסטו? דארף א געזונטע טאטע זאל מאריך ימים זיין, קענען זיין א אלטע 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 עלטער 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 זיידע. פון די אנדערע זייט, ער הייבט זיך אן קריגן און איך וויל נישט, דו קריגסט דיך מיט דיין טאטע, דו קריגסט דיך מיט דיין מאמע, זאג זיי שיינערהייט אז מיר איז גוט א פשוטע שטריימל, טאטי איך בין באמת באמת פרייליך, ניין איך וויל דיך נישט בא'עוולה'נען, מען האט שוין געמאכט פאר די פריערדיגע קינדער אזוי, די פריערדיגע קינדער האט ער געשפילט מעשה עושר, יעצט קען ער שוין דאס אויך נישט שפילן, ווייל די גאנצע בית מדרש ווייסט שוין, און אז דו וועסט גיין צו א קידוש וועסטו הערן וואס מען רעדט ביים קידוש, דו האסט אמאל געהערט? איר ווייסט, איר האט נישט געכאפט, איר פארט צוריק אויף ארץ ישראל, איר גייט צו א קידוש, הערט א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז נישט נאר דא, הערט אזאנע זאך, א מענטש מאכט א קידוש ווייל ער וויל ווייזן פאר די חברים ער האט געלט, בשעת מען עסט זיין געלט, לייגט צו שטילערהייט א אויער הער וואס מען רעדט, ער איז אינגאנצן משוגע געווארן? זיי וואס מאכט אזא טייערע שמחה? שיק מיר ארויף די שטיגליץ. ממש א משוגע, א חסר דעה. בשעת ער דו עסט זיין געלט. אוכל לחמי. דוד המלך זאגט גם בשלומי, אוכל לחמי, הגדיל עלי עקב. ער גייט ארום לחיים לחיים לחיים. די בוק האט געזאגט אז אז א מחותן, וואס טוט א מחותן? ווען איינער זאל אים זאגן א מחותן זיצט און זאגט שכוח אייבערשטער נאכאמאל שכוח אייבערשטער. וואס טו איך דא? כ'האב דאך כ'האב אראפגעלייגט היינט דא אויף דעם מעמד 15 אלפים. סאו וואס טו איך יעצט? סאו יעצט גייט מען ארום, און יעצט שוין געווארן א נייע זאך, איינער וואקט מיט מיט א מחותן, און ער זאגט אים וואו צו גיין, ממש ער קען שוין נישט וואקן, ממש א געלעמטער. נעבעך, דו לאכסט באלד אלע אלע גייען דאס טון. אלע גייען דאס טון. און נאכדעם זאגט וואס ביסטו אויבער חכם? אלע טוען עס, טו עס. דו קענסט דיך נישט שלאגן, ס'איז א צודרייטע פלאץ. וואס? מען קומט אריין ביי דיר אינדערהיים, דו מוזט אזוי טון, דו מוזט אזוי טון, דו מוזט עס, דו קענסט, דו מוזט, איטס נאט נארמאל, דו מוזט, דו מוזט עס טון. האבן געקויפט איין מאל בלומען דא, איין מאל בלומען, שיינע פאלשע בלומען, יעצט קומט שוין די צוואנציגסטע חתונה, נאך וואס עס קאסט צוויי 300 דאלער, מען לייגט עס אראפ אין זייט פון די כלה, מלא שמחה, וואס? וואס פעלט פאר דעם? ניין, עכטע בלומען, עכטע בלומען פאר אפאר שעה, טויזענטער דאלערס, און נאכדעם ווארפט מען עס אוועק. קוק הער, מען טוט, מען טוט, מען טוט, מען, מען טוט אזוי. מע, נאכאמאל, זיי נישט קיין אויבער חכם, מען טוט אזוי. מען שטארבט, מען האט חובות, מען גייט צוגרונד. כ'וויל נישט. כ'וויל יא לעבן. כ'וויל זיך פרייען מיט מיינע קינדער'ס שמחות. אבער איך מוז רעדן פון ביידע זייטן, וואס טוט א מאמע פארפירט, האקט אין טיש, מען מוז גיין מיט א, כ'ווייס נישט וואס. מיין מאמע קריג איך מיך נישט. כ'האב איר געזאגט. כ'האב איר געזאגט שיינערהייט, קריג זיך נישט מיט א מאמע, קריג זיך נישט מיט א טאטע. דו ביסט צוקריגט מיט דיין טאטע, ביסט צוקריגט מיט דיין מאמע, דו וואוינסט אין א צווייטע פלאץ, פיין, יעצט קומט א שמחה, דאס איז מיין טאטע, דאס איז מיין מאמע. יא אבער, גייט זיך אריינמישן אין מיין לעבן. לאמיר דיך אויסלערנען א שיינע סוד. לייג צו קאפ, כ'מוז אויסטון מיין הוט. אביסל. לייג צו קאפ. קיינער קען זיך נישט אריינמישן אין א מענטש'ס לעבן. ס'ווענדט זיך וויאזוי דו שטעלסט אויס דיין לעבן. קיינער קען, מ'קען זיך אריינמישן אין א לעבן. כ'ווייס נישט ווילאנג דו ביסט שוין דא. מ'קען זיך אריינמישן אין א מענטש'ס לעבן. ס'ווענדט זיך אין דעם מענטש. ס'האט גארנישט צו טון מיט זיין טאטע, ס'האט גארנישט צו טון מיט זיין שווער, ס'האט גארנישט צו טון מיט א מאמע מיט א שוויגער. ס'ווענדט זיך אין דעם מענטש. אקעי, די אייבערשטער העלפן, כ'בין ענק אלע אם ירצה השם זעהן מארגן. איך ווייס נישט צו מארגן גייט זיין א שיעור, ווייל די שיעור געווענליך איז פינעווע, און פינעווע איז קבלת פנים. דאנערשטאג אם ירצה השם וועט זיין, אבער מארגן פארמיטאג גייט זיין, מארגן צופרי וועט זיין א שיינעם דף אם ירצה השם, מ'וועט פארלערנען דעם בלאט גמרא. איז דא א שיעור צופרי, ווייסט? הא? אכט אזייגער לערנט מען פאר דעם דף גמרא יעדן טאג. מחיה, מחיה. דעמאלטס איז נאך, ס'ליידיג דא, דריי פיר בחורים. אה, ביי מיר איז פארקערט, ווי פשוט. זייער געשמאק, מען רעדט אביסל, מען שמועסט אביסל. זיך מחזק מיטן רעבן. יעצט מיר גייען דאווענען מעריב.